Mɛ mɔ gbɔn wɛ kɛ́lá mɛ sín gɔnu Edɛ́nu kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi ma fɔ́n ganjí a? Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé nǔwiwa mitɔn gblagada ɔ́ ɖo kpé ɖé wɛ é nyí, bɔ mǐ yí gbe tɔn, bó ɖó xá mi, bɔ é nɔ flé gbla kpéɖé kpɔ́n ǎ. Tɛnígbe tɛgbɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ mɔ mǐ kpɔ́n ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá, azɔ̌watɛn mitɔn lɛ́ɛ, éeǒ, zohún mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ dó gbe tɔn nú mi ɖɔ lé mi ní kúdó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán. Égbé tɔn ɔ́, é ná fɛ́ gbla ɖo toxó sín akpáxwé ɔ́ mɛ, ná tunwun tɔn nú mi ɖɔ lé togán Nizɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ná ba jǒnɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖo éhɔ́nmɛ. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú nú mi. Ɖo ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ sín agbasá dɔ̌n ɔ́, mi ná tunwun tɔn nú mi ɖɔ lé sɛ́ndodogbasá ná gbe din ɖɔ lé yě ní vɔ́ é nyí commission lɛ́ɛ ɔ́, yě ní vɔ́ nǔ to ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé. Lo ɔ́, yě ma ɖó alɔ mɛ e nyí gǎn ɖo commission énɛ́ lɛ́ɛ nu, yě ma ɖó alɔ yědɛɛ wú ó. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú nú mi. Livi 17 jɛjí zɔ́n din, bɔ é nyí commissaire wɛ a, ahwanzɔ́watɔ́ kpódó kponɔzɔ́watɔ́ ɖokpó ɖokpó we kpán, è sɔ́ yě sɔ́ sɛ́ dó ganxó. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú. Ajǎgbó ɖo sɔ e wá yi nɛ́ é ɔ́, vǐ xwe 16 mɛ ví ɖokpó tíin bó ɖo quatrième ɖo wěmaxɔmɛ linsinmɛ tɔn Ajǎgbó tɔn ɔ́, é wá yi mɔ ɛ, bɔ é kó jɛ tɔ sín azǎn atɔngɔ́ ɔ́ sun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn. Yě mɛ e nyí hunjɛ dó mɛjitɔ́ ɖo adǎnfían mɛ hwenu, sapeur-pompier lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ bó wá kpé bó nyí ɖiɖe tɔn tɔ́ ɖo sɔ e hɔn énɛ́, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó Duma wú. Ama étɛ́ ka ylɔ́ ɖɔ Duma? Tɛ́ kɔn nɔ wa? Énɛ́ wɛ avakú gbeɖé ná kpo ǎ, é ná dó zǒgbéjí ɖo ná tínmɛ nú mi ɖo nǔwiwa mitɔn gblagada éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́ mɛ. Ényí a ba ná ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔn wɛ nyí ɔ́, bó ma gosín gbǎví nǔkpɛ́nnɔ towe kɔn ó, bónú mǐ ná sɛ yi kɔn kpɛɖé. Mi ka ko tunwun ɖɔ lé kún nyí ɖokpónɔ wɛ nɔ nǔ wa lěhunkɔtɔn kɔn ó. Nya mitɔn e nɔ dě nú ɔ́, é wɛ kpó nyɛ kpó é kplá wá. Ɖó égbé din é xwe gbǎkúnba ma vɛ́ nyɔ́ lé da ɖé mɔ gɔ́n nɔ tɔ jí ǎ é. Égbé din da wɛ ka bló, da wɛ bló. É ma tunwun lě e ná sɔ́ gbǎkún ɔ́ ɖó lɔ bɔ é ná nyɔ́, bɔ é ná se ɖɔ é ná hwɛ́n nǔ. É ma tunwun. Tɔ jí kú abɔ. Aklúnɔ, hwlɛ́n mì bónú, hwlɛ́n mì ɖo gbɛtɔ́ nyanya lɛ́ɛ sí. Mɛ e nɔ ɖɔ mɛ nu lɛ́ɛ é, kɛnklɛ́n lɛ́ gɔ́ mì ɖ'é mɛ, bó ka bló bónú se mɛ nu ɔ́ ní nyɔ́. Ajanɔ nɔ hwlɛ́n mì bónú gbɛtɔ́ mɛ nu ɖɔtɔ́ lɛ́ɛ. Gbɛ bónú mì wá ɖe a. Étɛ́. Àbọ̀, àbọ̀ mi nɔ ɖa wǎ. Àṣìṣà ɖé wa. Mi nɔ ɖa wǎ ɖo dɔ̌n. Ɛ wá ɖiɖó kú. Nɔ ní jɔ ɖo. Ɔ ɖiɖó. Oo, a tɛ ɖɔ nǔɖé kpékpé ɖɔ tata ɖɔ. Tata ɖɔ a ma ɖó wo ɖe gbé ná ɖɔ gbakún ɖó cɔmɔ ɖokpá ɖé ma cɔmɔ ɖokpá ɖé ma kpó gbakún nɛ. Bɔ mɛ lɛ́ɛ mɔ gilɔ gbakún ɖó cɔm gbangban sɛn mɔ. É jɛ ɖo mɔ é gbɔn nɛ. Oo, é dó glɛ̌nsí nú nya ɖě ɔ́. É nyí bɛ ylɔ́ bló. A ɖɔ, a ɖɔ. Ɛ ganjí ma ayi, o ní nɛ. Mɛ alɔ tɔn ma jɔn tɔn ma gégé ma hɛn wa ɖo ama gé mɛ. Un bɛ ylɔ́ mlɔmlɔ yɔ ama yi ɖe kpolɔ lɔ. Gbakún mɔ o, baba lɛ dó kplɔ́n ni abi mɛ lɛ dó kplɔ́n ma ɖe. É já ná mɔ ɖo é jló we ba a ba É lɔ ná jɔ. É jló we. Un ya gbɛ, un ya gbɛ ayi ma wa. É jló we ba ba wa. A ma ka yi fo, a ma do yi di. A nu ka nu jan jló mi. Sikɔ yi. Ná xɔ nú e sɔ gbɔn awɛ wlan cɔn ɖo sɛ. Lɔ cɔn ya jɛ lɔ gan yɔ alɔ. Ɛ ɖo ɛ mɔ ya yɔ. Walayi. Mɔ jɛ wɛ. Awɔ gbɛtɔ́ a? Gbɛtɔ́. Alɛ ɖɔ ní kpékpé. Ɛlɛ lo se nɛ eya wa. Mɛkpɔ́ntɔ́ ma kpɔ́n nɛ wɔn ɖó ló mɔ ɖɔ lɔ godrɔ dɔn yɔ nɔ tɛ gbɛgbɛ mɛ bɔ gbɛmɔnu bó ná ɖiɔ lé gbele ɔ. É kpó ɖɔ nú bó yi bó Mawu tɔn gbó sí bɔ lɔ ma ga ɔ ɖó xo ɖe kpékpé ɖɔ. Mi vo fɛ ɖo ɛtɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Égbé ní wá égbé. Bɔ gblagada égbé tɔn sɛ́ nú mɔ ɖɔ ɖó ɔ, é ma ɖó ná fɛ gblɔ, é ma wá ɖó ná fa wa. Nú lɛ́ɛ bǐ, un kpé mɛ ganjí bɔ mi vo tɛtɛlɛ un sí asi kpó mitɔn lɛ́ɛ ná dó kpɔn xo e xo nú é ganjí sɛ́ nú mɔ. É jɛ bɔ mi lɛ́ kún gɔ̌ ɖo vlɔ́ mɛ gbɛ gbɛ gbɛ. Nǔgbó wɛ mǐ ɖo zun ɔ́ mɛ, bɔ ná ɖɔ nú Akilasi Yarigo bɔ é ná dó alɔ mǐ bɔ mǐ ná yi toxó jí. Toxó égbé tɔn Ajímɔ Kúɖěnúkpo mǐ ná yi jí wɛ nyí ɖɔ lé, togán Nizɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é ná ba jǒnɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn égbé bó ná kpé togán Patrice Athanase Guillaume Talon bɔ è nǎ ɖɔ xó sín xó sín. Nɛ̌ a mɔ nǔ ɔ́ gbɔn? Ngreni zrege mbɛ ni gɛrɛ. Ma na xó. A ma mɔ do nú gbeɖé ǎ hǔn, ma ntɛ́ ɖɔ a ɖe ɖo gbe ɔ́? Bɛni ngreni zrege ngɛni kɛrɛ zrege ni togán, bɛrɛ gane va ni wa Benɛ́. Dago ni ba ni Talon. Awɔ, amɔ̌. Ogbe tɔn mɔ e do ɖo Nizɛ́ɛ to mɛ bɔn. Ogbe lɔ ní ɖo do nɛ. Nyɛ ná ji vǐ bó ɖó kú ɖo nǔgbó ná, abǐ aji mɔ ná to mɛ. Ah, yawo do ɖó ná do jɛ wú nɛ. Ɖó ná ní do jɛ wú nɛ. A ji vǐ bɔ é nyí mɔ̌, nǔ e nɔ wá ɖo nǐná ɖo gbɛ ɔ́ jí lɛ́ɛ. Anu ɛgbɛ yɛ mɛ. Ji vǐ ɖi lɔ. É kpe nɛ wú gán wɛ. Ma lɔ o. Ayi, yóò jɔ ɖɔ lɔ ba jɛ jɛn ɖɔ. Bɔ a ɖo gǎn ɖé ɖɔ mu ɖɔ lé togán mɔ ní bɛ yi Nizɛ́ɛ tɔn, Bravo. Mohamed Bazoum. É wá zé Benɛ́ to mǐtɔn mɛ, sɛ́n mɔ e jɛ ɖu nǔgbó nɛ. Ɖó é nyí a kpɔ́n Benɛ́ to mǐtɔn kpódó Nizɛ́ɛ to wú ɔ́, yě ma dɛn dó yěɖée ǎ. A ɖo to mɔ. È ɖó dǒgbó to. Gbidigbidi. Nu mɔ Ɔnilé kpódó Benɛ́ gbó lé ɔ́. Ɔnilé kpó lɔ Nizɛ́ɛ to ɔ́, é yi kpódó Benɛ́ gbó gɔ́ lé nɛ. Sɛ́n ɖě mɔ Togo lé kpódó mǐ gbó nkɔ. Burkina Faso. Burkina Faso lɔ fún. Bó mǐ gbó nkɔ. Ɖó yɛ ka ní gbɛ mɛ ɔ́. Ɖó oto ma hǎ zɛ kpɔ yi ɖe ɖo n'i. Amɔ̌ yɛ ń nɔ ogbe ma ɖó ɖo kpɔ dó nɔ hɔn tɔn ma ji wa ɔ́, é bɛ nyí ɖe ɔ́, é nyí ná ɖó onu ɖó Benɛ́ to mɛ é. Bɔ Nizɛ́ɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná wá yi. Un dó yi nǔnywɛ́. Sɛ́n mɔ jɛ ɖo. Ɔnilé kpó lɔ, onu gɔ́ ɔ́ ɖó Nizɛ́ɛ fɔ́n. Bɔ Benɛ́ to mǐtɔn ɔ́, é hɛn gbɛ amɔ̌ ɖagbɔ ɖé mɛ ɖo fɔ́n, sɛ́n mɔ jɛ ɖo. Nu ka ná do cí gbɔn ní ɔ́, togán otu ɔ́ we lɔ lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná gi yěɖée, un nyi wɔn tɔn gbɔn lɔ kpá ɖé, un dɔ lɔ yi nɔ zo. Ná nukɔn nya ní do tíin. Hwegénu ɔ́, Benɛ́ ví ɖé mɔ ní ɖó Benɛ́ ná do ɖɔ yě lɛ́ɛ ná nya Nizɛ́ɛ fɔ́n ɔ́. Amɔ̌ Nizɛ́ɛ to ɔ́ jí e mɛ lɛ́ɛ yě do yi ɖɔ gi ɖɔ yě o Benɛ́ kpódó Nizɛ́ɛ kpó ɔ́, é ɖo kancícá ɖé ɖo yě dandan. Ló mɔ ɖɔ mu ɖɔ xó hɛn lɛ́ɛ bǐ kpátá nyí é wá Benɛ́ to mɛ ɔ́, ɖó é gbe bɔ é ná do mɔ yi ɖe ɔ́, é hɛn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ná bɛ́ yi ɖe yě kɛ nú kpadé go. Sɛ́n mɔ é jɛ ɖo. Ɔlɔ kpádá jí é ná wa azɔn gbɔn. Èyé o, ayi ná jɛ ayǐ dó tíin, tlala yɛ mɔ ní ɖó nǔ dó sín mɔ ní dun mɛ mɔ ní mi lɔ terroriste abǐ mɔ mi ɖɔ gɛlɛ ɔ́. Yě gɔ́ fɔ́n ɔlɔ dé go ná wa gbɔn Benɛ́ gbó Nizɛ́ɛ gbó ɔ́, ná do dǒ gbe ɖo kpɔ́ dó ɔ́ fɔ́n wa xɛ. Ɛmɛ mɔ ní gbɛ ɖó nukún bɛ́ lě ɔ́, ló mɔ ɖɔ nukún bǐ kpátá ɔ́, yě ná kɛ kpadé go bó dó xo lévo lévo lɛ́ɛ gbó sɛ́n mɔ é jɛ ɖo bɔ. Yi mɔ ná gbɔn é lé lɛ́ɛ ɔ́, sɛ́n mɔ mí se ɖo ɔ́, yě o ɖe tito lɛ́ɛ bǐ kpátá tɔn. É wá Benɛ́ to mɛ ɖé, é ná nya kútɔ́ nɛ ya, yɛ ná ɖi sa kpɔ́n. Yɛ amɔ̌ yɛ wa nú káká ɔ́, é yɛ ma gló jí gbé gun wá yi. Nya ɖɔ. É ná gbé wá gló jí gbé. É ná wá. Ló ɖɔ ní é ná gbé wá kpɔ́n yi bɔ. É ná kpɔ́n, é ɖe, a ɖe, é anu káká é kún si, é ná wá gló jí gbé jɔn. É wá gló jí gbé, yɛ mɛ é wá gló jí gbé, yi wá xɔ alɔ tɔn mɛ nɛ. É xɔ nyɛ tɔn mɛ ná wá, alo é wá gló jí gbé, wá gló jí gbé, sɔ ava jɛ́n má si yi ya. Bɔ Ɖó nǔ e nɔ te má tínmɛ nú ɖokpó nú we. Xó ɖɔ a ɖe ɔ́, xó ɖɔ a ɖe bó ɖɔ lé, é wá Benɛ́ to mǐtɔn mɛ ná gbɔn fí lɛ́ɛ ná wa kétékété ɔ́, nǔ jɔ nǔ wɛ a ɖɔ. Xu ma ɖo Nizɛ́ɛ to ɔ́ mɛ nɛ́. Benɛ́ to ɔ́ mɛ xu ɔ́ ɖe. Bɔ nǔ e ko kan agban kun gbɔn tɔ jí abǐ xu jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é kún ɔ́, é wá jɛ fí ɔ́, fí e nɔ gbɔn bó nɔ tɔ́n ɖo Nizɛ́ɛ to ɔ́ mɛ. Gbangban gbeɖegbeɖe. Hǔn, Nizɛ́ɛ nu nyɔ́ tɔ nu wa ǎ. Ká bó ná tɔ́n ɖo sɔ́ ava ǎ. Ɖɔ nú énɛ́ ɖe. Axó ɖé ma ɖɔ dé nɛ. Xó e ɖɔ nú énɛ́ ɖe ɔ́, é hɛn ná jɛ ná gbɔn, nɔ te, é hɛn ná gbɔn zohún mɛ, bó ná zɔn afɔ, bó hɛn ná gɛ te ɖo bó ná zɔn afɔ. Amɔ̌ bɔ fí ɖé jló é hɛn ná ɖi sa gbɔn. Amɔ̌ é si wá yi dě, bó wá ɖi sa gbɔn. Nizɛ́ɛ nu kɔn nɔ ɖu akúza. Lé kpó akúza mi lɛ́ bló fún aba. Akúza yɛ wa nɛ̌ na tótó bó tótó mɛ yɔ fí ɖé abɛ ko mi ali. Ɛ bɔ ɖé mɔ ní ɖó ogló jí gbé. Ɛ ya tó hu bí wɛ. Inde iwe ɔ sɛn ya ɖe tɔn. Anu gbɛ anu. Ɛ ya sɛmɛ dó mɛ ya tó hu akúza tótó mɛ bǐ sín wɛ. Anu gbɛ anu gbɛ. Ɖó malɛnu wɛ nyí a. Anu gbɛ. Ase nyǐkɔ tɔn yi. Anu gbɛ yɛ mɛ. Bɔ malɛnu kpɔ́n anu sɔ ba. Ase nyǐkɔ ya. Ɛ ko mɔ malɛnu ma tó ava ɖe kabi na. Malɛnu sɔ ava yɔ. Òun ya gbɛ, òun ya gbɛ ma wa. Dɔn jɔ wa nu ke ɖó nu jɔ nu nɛ bɔ mɛ a dó gbe tɔn na. Togán Benɛ́ to tɔn ɖɔ blɔ jǒnɔ mɔ ayili ɔ, jǒnɔ é ná yili. Hǔn mi ka gɔ kan ɖé jí gílɔ́ mlɔ́ nu jɔ nu ɔ́, é ná tɔn ɖ'é mɛ, sɛn ɖé mɔ é jɛ xɛ ɖo. Nǔ jɔ nǔ ná tɔn ɖ'é mɛ ɖó nǔ wa ɖo kpɔ́ gbɛ́ta e ɖo Benɛ́ to mǐtɔn kpódó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpán tɛ́ntin é ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ syɛ́n lǐngɔ́ ná. È nǎ ɖɔ xó ɖo ayijǎyɛ sín akpáxwé, ajɔ̌ sín alinu wɛ a, wǎ to mɛ ba nyɔ́ nǔ sín alinu wɛ a, énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ wú. Ényí é wá bónú è ɖɔ gbɔn ɖě bónú mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ɖo sé jɛ́n wɛ ɔ́, mi jɛ́n mǐ ka ná sɔ́ dó tó mɛ ná ɖo nǔwiwa mitɔn gblagada jí ɖo hweɖěvonu. Ajimɔyi. Mɛɖaxó. A tunwun tɔn ɖɔ mɛ jɔ lé. Mǐ sɔ́ ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ ɖo azǎn 8gɔ́ aluunsun ɔ́ tɔn mɛ wá sɔ́ yě ɖó zinkpo jí wá yi din é ɔ́, è ma sɔ́ gǎn nú yě nu a? È sɔ́ gǎn nú yě nu é ɔ́, un ɖɔ lé toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates ɔ́, é kpo ɖo nǔ xwítíxwítí ba wɛ. Ɖě e ma ɖo commission lɛ́ɛ mɛ ǎ é ɔ́, é ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, é ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ é lɔ ná tɔ́n ɖo commission lɛ́ɛ mɛ. Hǔn è wlán wěma sɛ́ dó sɛ́ndodogbasá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é ɔ́, sɛ́ndodogbasá wá ɖɔ nú yě ɖɔ lé yě ní vɔ́ commission lɛ́ɛ sɔ́, amɔ̌ président lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé ma ɖó alɔ zinkpo yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn wú ó, mɛ e kpo lɛ́ɛ hɛn ɔ́, è nǎ vɔ́ nǔ to ɖo akpá énɛ́ xwé. Nɛ̌ a mɔ énɛ́ gbɔn? Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ nǔjɔnú nɛ́ bɔ mi ka ná ɖɔ. Amɔ̌ ɖɔ mu ɖɔ nǔɖé gbán gbele ɔ́, yě ga yɛhwe yi jɛ. Mɛ mɔ e nya jɛ wɛ ná ɔ́, é lɔ nú hɛn mɔ ɖɔ mu ɖɔ nǔɖé ján ɖo jijɔ káká bɔ yě dó wa nú gán dó awlán wéma dó azé dó agba yětɔn sá. Ényí nǔɖé ma ɖo jijɔ wa ɔ́, yě ma gán wlán wéma gán wa bɛ́ lɔ yě wa bɛ́ yí hwɛjɛnítɔ́. Sɛ́n ɖě mɔ é jɛ wɛ ɖó a? Bɔ é ga dó jɛ wɛ lɔ ní ɔ́, amɔ̌ ɖɔ mu ɖɔ mɛ ní gbɛ ɔ́, é ma xɔ ɖó gé ná nɔ. Un dó yɛhwe yi dó yi da ɖó ɖi wa. Amɔ̌ ɖɔ é ná ba do kpɔ́n ná xó ɖé lɛ́ɛ, xó ɖé lɛ́ɛ, xó ɖé lɛ́ɛ. Hwɛ̌ cóbɔ sɛ́ndodogbasá sín gǎn dó wá ɖe gbeta kɛ́n ní gbɛ́ tɔn ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ yě o. Lé vodíɖé mɔ yě ɖe dó ɖe, un dó zé o. Mɛ mɔ ní ɖo azinkpo jí tɛnmɛ tɛnmɛ. Yá nɔ tito ɖéɖé nu. Tito ɖéɖé, tito ɖé gba, tito ɖé gba bɔ président ma ka ɖe mɛ wa ɔ́. A kpɔ́n ganjí ɔ́, a mɔ ɖɔ mu ɖɔ un ɖe jɛ do ɖó yé, un ɖe vlafɔ jɛ do ɖó yé dandan. É ma nyí ní nɛ́ wa ɔ́, é hɛn ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates, hwɛ ɖé mɔ mi wa jɛ lɔlɔ. Yě ma mɔ ko ɖe kpékpé dɔ kɔ mi nɔ go wa jí, yě ba do kpɔ́n ná káká ɔ́, ko ɖe ma tɔn nukún mɛ wa. Hǔn yě ma kpé go ná ɖɔ xó mitɔn gɛ́n wa, eye ɖɔ ní. Nǔɖé ján é lɔ fún mɔ, abǐ yě wa nǔɖé gbɔ ɖo sɛ́n jí alo tɔn mɛ gǎn ya é, abǐ yě ɖɔ fɔ sɛ́n ɖě jí ɖo yé o. É ma nyí nɛ́ wa ɔ́, mɛ ɖaxó Yusufu Maha yi gbɔ gbadu nɛ vo, Maha ma gbe ɖɔ mlɔ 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 tete lɔlɔ, ná yi ní vɔ vodíɖé mɔ ní bɛ yi, mɛ mɔ yi sɔ́ kɛn lɛ́ɛ bɛ yi jí, amɔ̌ yě ma ɖɔ lɔ gǎn lɛ́ɛ tɔn gono. Alo tɔn mlɔ gǎn ya é. É bɛ yi ɖɔ ná gǎn lɛ́ɛ tɔn ma ɖó blɔ wa. Yě ze gǎn, yě ze gǎn nɛ́. Amɔ̌ mɛ mɔ ná bɔ nɔ commission ɖé mɛ ɖo nǔɖé nǔɖé nɛ́ ɔ́, yě ní yɔ vɔ ba yi. É bɛ yi ɖɔ mu ɖɔ ná lé toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates ɔ́, ɖě mɔ e ka ɖó ná vɔ bɛ yi ɖé ɔ́, yě un ɖó azɔ̌ lɔ, un nɔ bureau ɖé mɛ ɖo parlement ɔ́ lɛ́ɛ mɛ é, mɛ lɛ́ɛ un nɔ commission ɖé kpékpé mɛ dandan. Sɛ́n mo jɛ. Amɔ̌ a mɔ kú ɖe nǔ kpo é. Amɔ̌ é ɖɔ xó e ɖɔ a ɖe ɔ́, mɔ nukún jɛ xó towe. Lo ɔ́, nǔ e sɛ́ndodogbasá ɖɔ bó ɖɔ lé, amɔ̌ mɛɖé lɛ́ɛ wɛ nyí gǎn nú commission lɛ́ɛ. A mɔ nukún jɛ wa. Gǎn jɛ yi ɖɔ wuli ma. Din ɔ́, è ɖɔ è ma ɖó alɔ énɛ́ lɛ́ɛ wú. È ma lɔ a ɖó président lɛ́ɛ go. Eo, amɔ̌ membre, DG, secrétaire, a mɔ nukún jɛ wa. É hɛn ɔ́, è nǎ bɔ é nɔ lé dandan nǔ jɛ́n ná jɛ do ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé wɛ a? Lo ɔ́, lě e è nǎ wa gbɔn bɔ yě lɔ ná ɖó nǔɖé mɛ. Eo, fí ɖé è hɛn ná sɛ do nú mɛɖé bó ná sɔ́ mɛɖé sɔ́ gɔ́ nú mɛɖé. A mɔ nukún jɛ wa, bó ná zé Démocrates sín mɛ sɔ́ ɖó fí énɛ́, bɔ yě lɔ ná ɖó mǐmá ɖo énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́ sín kanxo jɛ́n wɛ sɛ́ndodogbasá ɖe. Ɖó hunnyahunnya sín ní ma tíin ló tíin gbe jɛ́n zɔ́n bɔ sɛ́ndodogbasá ɖo kanxo gbɔn akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bɔ mǐ ná kpa gbe tɔn nú mɛɖaxó Amúɖá to abǐ Amúɖá. Isufu Amúɖá. Amúɖá wɛ, mǐ ná kpa gbe nú ɖɔ lé ní kú dó azɔ̌ tɔn. Lo ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates nǔ e nyɛ ná ɖɔ yě wɛ nyí ɖɔ lé toví lɛ́ɛ ko xo kan bó sɔ́ mi, bɔ mi lɔ ko yi ɖɛ̌mɛnugbasá. Égbé lɔ din ɔ́, to ɔ́ bǐ xwíí mɔ ɖɔ lé mi lɔ ɖó nu ɖo ɖɛ̌mɛnugbasá. Gbangban gbidigbidi bɔ yě ɖó yě énɛ́ ɔ́, è sɔ́ sixú ɖɔ lé è sɔ́ si yí énɛ́ ɔ́ sín mi sí ǎ gbeɖé ǎ. Énɛ́ ɔ́, acɛ mitɔn wɛ nyí bɔ toví lɛ́ɛ wɛ sɛ́ mi dó fínɛ́. Lo ɔ́, mi ma ɖo dandan dandan hweví ba ɖo mǎ mɛ o. Ayo. Nɔ te, ɖǒtó mì ganjí. Gbɛ̌ví nya, anu egle ɖɔ lɔ. Jǎwe. Olóńgbò gbɛ wo. Nɔ yi agbɔ jí. Yé ma yɛ gbɛtɔ́ ya. N jǎwe. A do ɖɔ mlɔ yé ma ɖo odo dín ná nu dín dín nɔ. Ná yé ma dín ná nu dín wa. Yi agbɔ jí. Lɔ ma yi gbɛ tɛ́ ya. Yi agbɔ jí. Dandan ɔ́ mi ma ɖɔ hweví ba ɖo mi lɔ kún ko ɖo bureau ɖɛ̌mɛnugbasá tɔn mɛ yětɔn fínɛ́. Amɔ̌ dandan dandan lě jɛ́n ná nyí bónú énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ wá dɔn hunnyahunnya ɖěvo wá ɔ́, mi ma ɖo énɛ́ ɔ́ sín kan xo wɛ dandan ó. Nɔ te ya, nɔ te. Mi ma ɖo énɛ́ ɔ́ sín kan xo dandan ó, ɖó toví lɛ́ɛ ko sɛ́ mi dó dɔn. Nǔ e mɔ lě e ɖɛ̌mɛnukɔn tántɔngɔ́ ɔ́ nɔ é ɔ́, tɛ́nnɛgɔ́ élɔ́ din ɔ́ sɔ́ ɖo mɔ̌ ǎ. Mi ɖésú mi ko tunwun énɛ́ ɔ́, bɔ tito lɛ́ɛ ko ɖ'é nu. Lo ɔ́, mi ná ɖo kan dɔn wɛ káká káká bó ná ɖo dɔn wɛ káká bɔ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ wá dɔn tagba ɖěvo wá Benɛ́to mǐtɔn mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ nyɛ ma yí gbe ná ǎ. Hǔn Mi kpɔ́n vǐ hǔn, mi kpɔ́n ba, toví lɛ́ɛ ko wa azɔ̌ e nyí yětɔn é, lo ko sɛ́ mi dó dɔ̌n. Mi ka ɖo dɔ̌n hǔn, é cí alɔkpa ɖé ɔ́, mi ɖo ɖiɖɔ wɛ lo ɔ́, dandan lě ná nyí bó ná gbɔ̌kún kankun dɔn wɛ ɔ́, bɔ má kú ǎ ɔ́, kan ná wɛn. É ma nyí gbɔ̌kún kankun ǎ. A nɔ ɖo xó lɛ́ɛ ɖɔ lɔ̌ a nɔ gbɛ nɛ́. Ɖó é ma nyí ɖé wútu. Toví tosi lɛ́ɛ dó zé ado fún wa o ɖé. A gǎn ɖɔ ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. Yě ɖo ná ɖɔ, yě ní ɖɔ gbódɔ hwɛjijɔ gbó. Xó lɔ nɛ́, yě ní ɖɔ gbódɔ hwɛjijɔ gbó. A ma gǎn ɖɔ ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ yě ní ma kɛ nu kpa nú wa. Nyi ma ɖɔ nǔ e o. A ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ yě ní ma ɖo dǒ dín ná nu, nɛ̌ ma dín ná nu wa ɖo. Ényí ɖé blɛ́ yě ɔ́, ényí ɖé blɛ́ yě. È nǎ ba dó nu ɔ́, amɔ̌ nǔ e ɖɔ élɔ́ fí din é ɖɔ dó ba nú é ɖe ǎ mɛ. Mǐ lɔ ɖó ná nɔ mɛ dandan ɖɔ é ɖe. Ba e ba dó kpɔ́n ná gi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ nu mɔ e ba yi gbɔn e ma nɔ se ya tó ti yɔrɔ mi ɖo anɔ mɛ. Bɔ nɛ̌ eye yě wlán wěma sɛ́ dó bɔ o gǎn e xwe aza dó o ɖě alɔkpa e jí e sɔ́ o ɖɛ̌mɛnugungán gbɔn é ɔ́, kúnyɔ́ nukúnyɔ́ nɛ̌ mɔ e ma yí gbe nú énɛ́ nú yě a? Amɔ̌ ɖɔ lé mɛɖaxó Amúɖa é gbɛ́ gbe nú énɛ́ ɔ́. É gbɛ́ gbe nú énɛ́ ɔ́. É ma nyí ɖɔ din ɔ́ nǔ e é nyí ɖɔ è wlán din bó ɖɔ lé lě e sɔ́ gbɔn ó é nylá ɔ́, é nyí mɔ̌ é ɖɔ ǎ mɛ. Mǐ lɔ ɖó ná ɖó mǐmá ɖé mɛ. Mǐ lɔ ɖó mɛ mǐtɔn ɖó ná nɔ fínɛ́. Gɔ̌ yi ní bɛ yi ɖɔ mɛ mǐtɔn ɖó ná wa li. É yi ní bɛ yi ɖɔ ɖě zé gbɔn é ma jɔ wa ma. Ényí yě ná dó bɛ yi ɖo nǔ ganjí aɖá nɛ́ ɔ́, yě wú gi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mɛ gélé ɔ́ ɖe ná nɔ mɛ. Ɖě mɛ ka ba yi lɔ káká bɔ yě ma mɔ ɖe tɔn ɖ'é mɛ wa ɔ́, é cí kɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mɛ ɖíe lɛ́ɛ ɔ́, yě xo yě tí avi nɛ. Gǎ xo yě tí avi lɔlɔlɔ. Èyí ɔ́ gbɔ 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 ná ɖɔ o. Yě xo yě tí avi nɛ. Yě ka ma ka xo yě tí avi lɔ mɛ̌ tɔn é ná nyi. Bɔ mɛ lɔ dun nukpa mɛ kɛ é ma ɖɔ mì ɖɔ mɛ ɖe jí wa xo jɔ wa ɖɔ yi ɖɔ. Sɛ́ mɔ jɛ ɖo. É ma ɖɔ mì ɖɔ mɛ ɖe jí wa. Hǔn ɖe mɔ ka yi ka mɔ ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ yě xo yě un tí avi gɛ́n bɔ nu ní gbɛ́ ma ná cí gbɔn ní ná yě wa ɔ́, yě ɖu ná ya wú dó wlán nukɔn yi ɖɔ. Ɖe mɔ yi ka kɛ nukpa dédé ɔ́, nu mɔ o sɛ́n dodó gbasa mɛ ɖaxó Yusufu Amuɖa ɔ́, é gbɔ awǎnkpá dó nɛ bó ɖɔ ɖo nɛ. É ka dó ɖɔ gbɔn ní ɔ́, sɛ́ mɔ yi ɖɔ ɖo dé ɔ́, lě kpo lě mɔ a ná byɔ́ ná toxo ɖɔ gbɛ̌ta lɔlɔ fún lɛ́ɛ ɖíe. Ényí nɛ́ yě wa nú káká dédé bɔ ɖó tó mɔ ɖɔ lé ganjí. Ényí nɛ́ yě wa nú káká dédé bɔ o sɛ́n dodó gbasa ní gǎn ná gbe ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ ɖé o vo ɖé mɔ e ɖe ná dó ɖó mɛ mɔ ná tito nukpa dó ɖa lɛ́ɛ ɔ́, yě wa vɔ̌ gbɛ ná dó ɖɔ mu ɖɔ yě ní ɔ vɔ̌ vɔ̌ lɛ́ɛ bǐ kpátá ɖe nɛ. Ɖó yɛ kan ní gbɛ mɛ ɔ́, mǐ ma ɔ sɛ́n bɛ ɖɔ mu ɖɔ yě ɖɔ mu ɖɔ éya yě jɛ o nú gɛ́nɛ jí ɖɔ a tó ɖo gbɛtá yě o démocratie mɛ lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lɔ azɛ mɛ lɛ́ɛ ɖó ya nɔ. Amɔ̌ mǐ wa dín mɛ mɔ ná nɔ o nyɛ lɔ gbɔ nɔ. Lě kpo ɖe mɔ mì a ɖɔ nɛ. O fí a ma tunwun nǔ e a ma tunwun ǎ yɛ. É lǒ ɖɔ lě kpo ɖe mɔ mì a ɖɔ nɛ. Ma xó e a ɖɔ nɛ́ ǎ yi. Nú te ma ná we mɔ jɛ mɛ élɔ́. Mǐ ɖɔ ɖo fí ɖo nǔ wa gblagada jí. Yě mɛ nabí wɛ ɖo démocratie, yě mɛ nabí wɛ ɖo dɔ̌n a ɖɔ? Yě mɛ 25 ɖo yě ma. 25 ɖo 51 ɖě lɛ́ɛ sín nukɔn ɔ́, agbɔ̌ tɛ́ mi ɖó? Ɛ o hwɛsú ɖɔ xó bó. Agbɔ̌ tɛ́ ɖo a ɖó? Yě ná wa nǔɖé. Mi ná wa nǔɖé mi ɖɔ a ye. Mi ná wa nǔɖé sín. Ganjí. Nǔ e ná wa ɖe ɔ́, é ná húzú sin kɔn dó kpɔ́kpá nɛ́gbé ǎ cé? Kanbyɔ́ xwí fínɛ́. Ní ka ná ɖó hwenu e nɔ te, ɖó hwenu e mɛ ɖě lɛ́ɛ ná gbɛ́ gbe nú mi tɛ byɔ́ gbɔn alɔkpa ɖěbǔ mɛ. Amɔ̌ sɛ́n dodó gbasá ɖɔ din a ye. É hɛn ɖo alɛ yí gbe nú yě, bó ná lɛ́ fɔ yě ján d'é mɛ. É fó a? Amlɔ́gún ya nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Ée mi ɖo biba wɛ fí ɖé lé mi ba bó ná byɔ́ a ye, mi sɔ́ mi dó fínɛ́. Nǔ e ba mi ɖe ɔ́ fó a? Hwenu e ná nyí hwenu bɔ gbeta zízé ɖé lɛ́ɛ ná wá ɔ́, bɔ yědɛɛ ná ɖɔ dandan mì lɔ ná sɔ́ gbɔn din, mì ná sɔ́ gbɔn din, bónú mɛ 51 ɖě lɛ́ɛ abǐ 100 ɖě lɛ́ɛ ma yí gbe dó yi gbe d'é jí nú yě ǎ ɔ́, ani é ka ná ná? Fí e xó ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́, é nyí ɖɔ lé, é nɔ te, nɔ te, é nyí ɖɔ mǐ sú xó, mǐ bló wlɛnwín káká bɔ è sɔ́ mǐ dó fí e è nǎ sɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, bɔ è sɔ́ mǐ dó fínɛ́ kpowun ɔ́, é wɛ ko nyí xó ɔ́ a? Lo ɔ́, nǔ e ba nyɛ ɖe ɖíe. É ma nyí ɖɔ è ma ɖó énɛ́ ɔ́ hwlɛ́n wɛ dandan, bó nǔ jɔ nǔ e wú è nǎ kɛ nu dó lɛ́ɛ é ɔ́, é wá yi jɔ dó bó jɛ gɔ̌nu kɛ́ɖɛ́ wú jí ó. Éeǒ. Èyí ɔ́, ɖó gɔ̌ gílɛ mɛ, é gílɛ mɛ ná nɔ, é gílɛ mɛ ná nɔ dó kɛnukpa dó ta ma. Yě ma tɛ, ayǐ mɔ yě ma tɛ nɔ mɛ ǎ kɛ nu. Yě ma tɛ nɔ mɛ ǎ, yě kɛ nu. Yě wá ɖo nu kɛ, yě wá ɖo nu kpa kɛ gbe tɔn ma ná ya wú dó hun ɖó. Yě ná nu ma ka nɔ. Yě tɛ nɔ fínɛ́, yě tɛ nɔ nǔ ɔ́ lɛ́ɛ mɛ bónú gbe yětɔn ma ná hu nú ǎ, é ná hu nú ǎ. Ɖo mɛ 100 ɖě lɛ́ɛ sín nukɔn ɔ́, ényí yě tɛ nɔ mɛ ɔ́, è hɛn ná ɖ'é mɛ ganjí, bɔ gbe yětɔn ná gɔn nǔ hu. É wɛ un ɖɔ nú we ɖɔ din ɔ́, é má nyí tɛnmɛ ba mi ɖe a? Mǐ ná sɔ́ mi dó tɛn ɔ́ mɛ. Mǐ ka sɔ́ mi dó tɛn ɔ́ mɛ bónú a ɖo xó ɖé ɖɔ wɛ bónú mɛ ma sɔ́ kɛ nu d'é mɛ nú we ǎ ɔ́, tɛnmɛ nɛ́ a ɖe ná. Fí a kpɔ́n nǔ dó é nɛ́. Mǐ sɔ́ we ɖó fínɛ́ ɖi. Amɔ, wǎ, wǎ. Mǐ ná sɔ́ we ɖó ajímɔ yi. Mǐ ná sɔ́ we ɖó fínɛ́ ɖi. Amɔ kpétíta. É ma nyí tɛnmɛ ba mi ɖe bó ná nɔ a? Tɛnmɛ nɛ́ mi sɔ́ mi ɖe. Eya, mi wá ɖó mi akpɔ́n. Ényí mi wá cí mɔ̌ lo. Ényí mi lɛ́ gɔ ba yi ɖo ní ɔ́, gbɛ ma jɛ wun wa. Mi lɛ́ tún gɛ́ gɔ ba yi ɖo ní gbɛ ɔ́. Gbé ma jɛ ma, mi ma ɖu ɛ jɛ si gǎn ba yi wa. Amɔ é ɖo ɖɔ ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu mɔ wa mi lé gé lɔ. Ényí fífá ná do tíin nɛ́ ɔ́, ló ɖɔ ayé ɖɔ mu mɛ bǐ nɛ́ ɔlɔ ɖu ɔlɔ mɛ. Ényí yě ná nɔ hwɛndo wa nu kɛ. Lé gbɔn wɔ fɔlé kún lɛ ɖě ɖé mɔ nɛ́. Ɖě mɔ kú ɖɔ ɖé ɖé ɔ́, ó wa ná mɛɖaxó Louis Vlavo nu nɛ́. É gbɔn tawun gbadɔ lɛ bo yi ná gɔ vɔ nu kɛ nu lɛ bɛ yi yaya mɛ. Amɔ mǐ mɔ do ná xó lɛ ɖɔ mu lɔ. Mɛ lɛ ní byɔ́ commission lɔ mɛ ya. Na commission do wa nu kɛ. Mɛ mɔ ka ná ɖe lé ada, abǐ ná gɔ mɛ ná ɖe, abǐ mɔ ma ɖe lé lo. Ɛhun tɛ mɛ lɛ nu lɛ gɔ ná nu. Ɖó yi ná do gbɛtɔ́ zé, gbɛtɔ́ ya yi ná ɖe zé gbɛtɔ́ ɖěvo dó. É ya bú. Fí e ɖo xó ɖɔ ɖe ɖ'ayǐ ɖɔ lé. Fí e lo nɛ́ a ɖo xó jéjí wá nɛ́, fí e ɖo xó ɖɔ ɖɔ lé. Yě má ɖo gbɔ̌kún kankún dɔ́ bónú tagba ɖěvo lɛ́ɛ atɔn ó, ɖó étɛ́wú? Gbɛtɔ́ ɖé sín fí wɛ ɖe ayǐ. É ka ɖe mɛ ɖé sín mɛ, mɛ nɛ́ é ná nyɔ́ nukún tɔn mɛ wɛ a? É mɔ dobu. Éyɛ́ ná gɔn nu kɛ wɛ a? Yé gɔ mɛ ná fɛ. Mɛ nabí ɖé wɛ nɔ nɔ commission ɖokpó ɖokpó mɛ? Ganjí. Mɛ nabí ɖé wɛ ko nɔ nɔ nu? Abǐ mɛ nabí ɖé wɛ nɔ nɔ nǔ lɛ́ɛ nu ayǐ? Din ɔ́ mɛ ná ɖe sín yěɖée lo. É mɔ dobu, yé ɖɔ lɔ yě ya vɔvɔ ɖe, yé vɔvɔ ɖe, yé ɖɔ mɛ ɖé byɔ́ mɛ, mɛ ɖé byɔ́ mɛ nɛ́. Ayi mɛ ɖo tagun gbá o nɔ mɛ nɛ́. Bɔ yɛ gán ɖo ɖɔ ní dédé bɔ démocratie mɛ lɛ yɔ gbɛ ɖɔ yě ma ya ɖe mɔ mi o, mi jo dɔ. Mɛ yé ma amɔ yé ma yi gbɛ. Ya yi gbɛ nɔ commission mɛ bǐ kpátá ná yi ɖe do ɖěvo sɔ mɔ é jɛ ɖo. Mi yé ma wán gbɛ ɖe ayi byɔ́ ko yi. Mɛ kpɛɖé nɔ ɖɔ xó ɖo mi mɛ. Ayɔ. Mi agbé akpá énɛ́ xwé ají mɔ. Commissaire kpódó ahwanzɔ́watɔ́ kpódó kponɔzɔ́watɔ́ we kpán è sɔ́ yě dó ganxó ɖó livi 17 wú. Ajɛmɛ jɛ́n wá ná yi prison. Talon hwenu. Ajɛmɛ jɛ́n wá ná yi prison. Kpɛkpɛlé ja sí we a nɔ jɛ gǐgɛ́n jí. O hǎgbɛ́ ɖɔ nú dó we. Ablo ɛrɛ jɛ́n hun. Kriyɛ́ti wɛ. O kriyɛ́ti gijo wɛ. Lɔdɔ lɛ ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. Yɛ mɛ mɔ ní bɛ yí ayi ná jɛ ayǐ zɔn atɔn mitɔn lɛ́ɛ mi ná ɖɔ wú ná. Yɛ mɛ mɔ ní kpo. Bɔ yě dó ɖó ɔzɔn ná zɔn yě dó awuli. Ga yi ma lɛ lɔlɔlɔ. Bɔ mi ɖɔ mi ɖɔ jɔ o. Yě gi ayi ya ɖe mɔ yě nya ɛmɛ wuli tɛ. Yě zɔnzɔn mɛ ɖe ɔ́, nya wa zɔn yɛ tlélélé. Un lɛ́ gɔ. A jɛ amukwa ɖe kpé bɛ ɖo nyɛ o. Wa ɖe gba. Ɖɔ yɛ ma yi ɖe ma ɖɔ lɔ ɖe mɛ. Amɔ ɖe ganjí. Eye o nu mɔ mi amɔ fɔn lɔ. Eyi ɖie. Faut tout déclarer. C'est ça. Hǔn déclaration ma ɖó ɖo ní wa yɛ mɛ mɔ ní bɛ militaire ŋa abi o kékétéké do mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ mi ya jɛ gomɛ ná. O ga yi ma ɖe do bɛ kwa mɛ o kwa ɖe o livi 17 jɛ ji ŋkɔ. Un do wa nu ge o. Mɛ wɛ wuli gakpa mɛ ɖo fɔ e lɔ gere wuli yɛ si. Amɔ̌ o kwa etɔn ní ye mɔ ní ye nɛ̌ ye bɛ yi do bɛ kwa ye bɛ kwa yi do amɔ̌ ɖo gaya yi. Ɖe mɔ ye ka do bɛ ní o sɛ́n ye ma ka ɖɔ ɖɔ mlɔ mlɔ mlɔ. Ɖe mɔ ye do zɛ ye zɛ mi do mi lé nyi awu lɛ mɛ lɔ. Eyi mi mɔ ɛmɛ lɔ ti nu o. Mi blɛ blɛ mi gɔ hluɖu wa yi. Mi gɔ fi wa yi. Hǔn ye zɔn mi a ɔzɔn gbé mi lɛ gɔ ajajo ɔ́. O ba gɛni ɖó. Bolo kɛlɛ o de nɛ. É cí comme ɖɔ ajotɔ́ ɖé ní ajotɔ́ ɖé wlí te. O ajimɔ kúrò nú bɔ. Xó lɔ nɛ ma. Ajimɔ yi. É gíga to gǎn Benɛ́ to ɔ́ to ka gbɛ. È nɔ te énɛ́ ɔ́ ajo jɛ́n wɛ é nyí a? Abɔ. Un jǎwe. Ɔ kanbyɔ́ xwí ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná kanbyɔ́ ɖó alɔkpa étɛ́ jí? A hɛn a nǎ tɔ́n gǎ e ma nú wlí gbé. Bɔ é ná zé kwɛ́ dó xɔ ayi towe zlɛ́. Lo ma ɖó ɖé wǎ ló gbɛ. Ɛ yo kpali. Nɔ te. O sɔn mi jɛ. Kwatɛ. Gba. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe a ɖo fí din bó ɖo sɛ́n tɛ́ akwɛ́ tɛ́ gbɛ ɖɔ fí din ɔ́, é nyí ɖɔ lé mlí ɖésú yɛhwe. É wá jɛ nukɔn towe, é wá jɛ ma. Akwɛ́ ɖésú vodún. Sawo baba. Bɔ é ɖo nukɔn towe lě bɔ è bɛ̌ kɔn nyi fí xá ya din. Nɔ te mǐ ɖo fí din bɔ mɛɖaxó Dɔnkama ba lo byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ. Bó jɔ zinkpo yi fínɛ́ kpó bɛ́ mlí kɔn dó wú, zinkpo yɛ jí nukɔn mǐtɔn fí din ɔ́. É kpagbe ná mi ná zɔn mi nɔ wa mi lé. Nɛ̌ a ɖɔ? Ɛ o nɛ̌ a ɖɔ din? Ɔzɔn mi to mɔ wa mi lé ɔ́. Èyí o ɖo tó. Ɛ ɖě bɛ́ kwɛ́ nyi távo ɔ́ jí tlóló kpɔ́n nɛ̌ nukún towe ɔ́ nɛ̌ ká bló hwɛ̌? Èyí o. Na kwɛ́ ná má nú mì ɖe a? Namɛtɔ́ ná ya ma. Namɛtɔ́ ka ná ya ɔ́. É bɛ yi ɖɔ ná ɔzɔn mɔ wa mi lé ɔ́. É kpagbe ná mi ɖɛkpɛ mɔ ba yi mi lé lɔlɔ. É ɖíe. É fi kpɛtɛ mi. Ahan nɔ te. Baba nɔ ya gbɔjí ya gbɔjí. Nɔ te ya gbɔjí. Xó towe é nyí ɖɔ kwɛ́ mlɔ̌hunkɔtɔn livi nabí ɖíe bɛ́ kɔn nyi fí ɔ́ tlóló. Mǐ ɖo atɛ yɛ jí bó xó ɖɔ fí nyɛ gbe towe ná ɖyɔ́ din. Gbidigbidi. Ɛ? Ɛ sɛ jɔ nu. Ɛ ɖyɔ́ yi. Ló ma gbɛ nɛ. Lě nǔ ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ. Hǔn tunwun ɔ́ jí akwɛ́ ɔ́ ɖésú yě tɔ́n mɛ gbé we jɛ dɔ̌n. Bɔ mɛ e gbé atɔ́ɔ́n wá ɖɔ nú we ɖɔ hun. É nyɔ́, mì yɛ ko jɛ sɛ́n mɛ, é ná yí gbe nú we hwɛ̌. Ɛ̌n? Bó ɖɔ nú we ɖɔ mì yɛ yí gbe bó jɛ sɛ́n mɛ. Kwɛ́ ɔ́ ka ɖíe. Hwi ní wá bónú mǐ ná gbɔjɛ́ ma. Hwɛ ná ɖu kpɛɖé, mì ná ɖu kpɛɖé. Bɔ xó énɛ́ ɔ́ ní fó, hwi ma wlí émí dɔn ó. Nɛ̌ bló mɔ̌ ɔ́ lo? Bónú hwi lɔ byɔ́ akpa ɖěvo mɛ, bó ma nyí axɔ́zɔ́watɔ́, ma byɔ́ akpa axɔ́zɔ́watɔ́ ma gbɛ́ gbe ná tɔn ɔ́ mɛ ǎ, bó byɔ́ akpa ɖěvo mɛ tlóló, a bɛ̌ kwɛ́ ɔ́. Éyɛ́ ka tunwun ɖo ayi tɔn mɛ ɖɔ gbɛtɔ́ xomɛ ɖíe ma kán fɛn kpɔ́n ǎ é. Ɛhɛn. Kɔ yi mɔ. Hwenu e akwɛ́ énɛ́ kpé lo é ɔ́, é wɛ vlafo é dó gblo mɛ bó jɛ fí ɖé, abǐ a lɛ̌ kpé wú, ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ lɛ́ yí kwɛ́ ɔ́ lɔ ganjí lobɔ akwɛ́ ɔ́ kpé lo, a lɛ́ cyɔ́n alɔ jǐ tɔn lobo sɔ́ ɛ ɖidó. É jɛ dɔ̌n, é ná zé nukún ɖagbe dó kpɔ́n we wɛ a? Éyɛ́ ko tunwun ɖɔ mì ko jɛ sɛ́n mɛ o. Ganjí. Ɛ̌n? Bó wa nǔ nyi do hǔn, bɔ è nǎ sa sɛ́n dó émí yɛ sí. Amɔ̌ mì kún sɔ́ gbɛ́ nǔ ɖěbǔ ó. Fí énɛ́ ɔ́ wɛ é ɖésú ɔ́, é ná ɖe xó nyi akángun ɖe. Fí e xó wa ɖo mɛ wlí ɖe vla nɔ fó ɔ́ nɛ́ ɔ́ ǎ cé? Abǐ yě ɖó kwɛ́ ɔ́ ɖo xɔ ɔ́ mɛ, bɔ é ɖo fínɛ́ nú yě, bɔ ée yě wlí gbé ɔ́, è mɔ kwɛ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, è bɛ̌ wɛ a? Énɛ́ mǐ ma mɔ do ná din nɛ́. Éeǒ, é ka nyí ɖɔ wlǐ e wlí yě, mɛ yětɔn lɛ́ɛ wɛ gbɔn gǔdo, bó ɖɔ mi jó mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ dó, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ éeǒ, ényí có mǐ ná jó yě dó ɔ́, mi sɛ́ nabí lě dó, bɔ è sɛ́ dó hwɛ̌ cóbɔ nǔ nyí mɔ̌ wɛ a? Nɛ̌ nǔ ɔ́ nyí gbɔn fínɛ́ jí ɔ́, fí énɛ́ ɔ́ zǐnflú kpo fí énɛ́. Zǐnflú kpo, zǐnflú jɛ kpo ɖo nyɔ́, gǎnkpá mɛ nɛ́ yě dó gbe nɛ́. Ényí yě wa ylɔ́ nya hwɛ nukɔn, é bɛ́ ɖe wa yětɔn yě ɖɔ ɖ'é mɛ. Ló mɔ ɖɔ bló yě ma ɖó mɛ e wlí nya gǎnkpá mɛ ɖe ma ɖó nya nya ɖɔ yě ná gɔ yě wa gɔ ylɔ́ gɔ kan. Avɔ xó kanbyɔ́ yě. Sɛnu mɔ jɛ ɖo. Ényí yě gbɛ we ɖ'é mɛ ɔ́, yě ń tɔn. Amɔ̌ kponu ayi ná jɛ ayǐ tɔn wa tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖo akpá gɛ́n we ɔ́, ayi ayǐtɔn ní ɖo te. É ma nyí ɔ, yě lɛ́ kún lɛ́ ná nya mɛ wlí te, un gɔ ɖo gǎnkpá mɛ nya ɔ́, mí lɛ́ ma yi gbe nɛ́ gɛ́ wa. Eyɔn. Ɖó é ma jɔ ɖo bɛ́ tó mí nɔ blɔblɔblɔ. Mɛ mɔ ní bɛ ayi ná jɛ ayǐ tɔn wa tɔn mí nɔ bɛ lɔ xó gɛ́n lɛ. Ní ná wa ɖo yě zé ayi lɛ́ kún nya gǎnkpá mɛ ɔ́. É ɖe gɔ̌ lɛ́ ɖɔ gbé mɛ lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ ní ylɔ́ ɖɔ. Mɛ wú ná ɖe jí dó mǐ ka lɛ́ ɖe lo. Yi mɔ wlɔ yé ɖe. Mɛ wú ná ɖe jí dó mǐ ka ɖe. Énɛ́ wɛ nyí xó ɔ́. O mǐ ná gosín akpá énɛ́ xwé Ajímɔ. Bɔ mǐ ná lɛ́ kɔ wá Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ, bó ná nɔ gletoxo Dǒmɛ Ajǎgbó tɔn ɔ́ mɛ. O ɖe ná mɔ ɖɔ ní ali lɛ gbɛví ma jɔ. Dǒmɛ Zɛkanmɛ. Dǒmɛ Zɛkanmɛ. O ɖe ná mɔ ɖɔ ní ali ɖe nɛ mu. Gbɛví gbɔ. Dǒmɛ Zɛkanmɛ ná nɔ wɛ mǐ ɖe. Gbɛ ná ɖɔ jálè já van. Ɛ ná ɖɔ. Étɛ́ wútu a ná dó ɖɔ? Nǔ ɔ́ jɛ mǐ ɖó ná ɖɔ bɔ toví ná se. Xó lɛ́ɛ bǐ ma yi ɖɔ é ma jɛ o. Ee, élɔ́ mǐ ná ɖɔ. Élɔ́ yɛ mǐ ná ɖɔ. Ɖe mɔ aɖo alé gɛdɛ. A kan ɖe jí. Ɛn? O gi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. Lé onu babla bí mi bɔ lɔ mi ɖɔ. Mi ɖɔ. A jɔ do. Ɛ nɔ te, nǔ ɔ́ jɛ yi. É jɛ. É jɛ a? Ɛ bɔ é ka jlɔ́ ɖó é ɖó alɔ ɖó ní. Aa, nǔ ɔ́ jɛ ba ɖɔ lé lɛ̌ ɖó ayi. Ajímɔ kú ɖe nǔ kpo. É bɛ yi. Nǔ baɖabaɖa wɛ nyí bó jɛ. Bɔ nǔ e jɛ lɛ́ɛ ɔ́, kpɔ́n, ényí ɖɔ lé hwenu e mɔ yɛ ɔ́ lɛ́ɛ sɔ é ɔ́, lanmɛ ce slɔ́ fún, avuvɔfún blá mì. Ɖó gbɛtɔ́ e ji vǐ bó xo kan dó bó wa ko dó ká bɔ é ko ɖó xwe 4, bɔ nǔ énɛ́ wá ɖo jijɛ nyí tɔ́ e nyí wɛ é ɔ́, è nɔ wi mɛ bó sɛ́ mɛ dó wɛ a, abǐ gbɛtɔ́ e ba wlɛnwín mɔ̌hunkɔtɔn dó mɛ wú? Ɖó nǔ e zɔ́n é ɖíe, nǔ e jɛ é nyí: vǐ xwe 16 mɛ ví nyɔ̌nu, bɔ é ɖo quatrième ɖo wěmaxɔmɛ linsinmɛ tɔn Ajǎgbó tɔn. Bɔ azǎn 3gɔ́ ɔ́, axɔ́súzángbe azǎn 3gɔ́ ɔ́, sun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn wɛ é bɛ́ kpo ɖo xwé gbe ɖo gan 9 mɛ zǎn mɛ. Bɔ mǐ lɛ́ ɖo jijlá. Bɔ è wlán wěma tɔn sɛ́ dó bɔ mǐ ɖo jǎ ɖɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn bú, mɛ ɖěbǔ e mɔ yě ní xɔ alǒkan kékété, bɔ è ka yi mɔ vǐ énɛ́ ɖo dotɔ mɛ. Bɔ lě e ko ɖe hwɛsú kpɔ́n sín azǎn 3gɔ́ káká wá jɛ azǎn 12gɔ́ ɔ́ jí, kpɔ́n lě e mɛ énɛ́, agbada mɛ énɛ́ tɔn ko jí é, bɔ è wá yi mɔ ɖo dotɔ mɛ ɔ́, Ajímɔ kú ɖe nǔ kpo. Vǐ ɔ́ ɖésú sín jlǒ jɛ́n wɛ a? É wǒ gbɛtɔ́ e dó alɔ ɛ a? Abǐ gbɛtɔ́ e wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó wǔtu lo sɔ́ anyi dó dotɔ ɔ́ mɛ fínɛ́ a? Nɛ̌ nǔ ɔ́ nyí gbɔn fínɛ́ jí ɔ́? Fí énɛ́ ɔ́, ɖɔ xó d'é wú ba ɖɔ mɛ ɖé kwan ɖɔ. Oo, nyɛ ná ɖɔ nǔgbó, gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ ɖó nú kélé wá ɖo jijɔ ɔ́. Mɛ lɛ́ɛ ɖó ná yi kɔ kpɔ́n ɖɔ kɛnukpa ɖó ɖɔ ɖó ama ɖɔ ɖó awa ɔ́. Ele le wlé do lɔ bla ma ɖɔ. Ɖó yi ɖɔ mu ɖɔ nú kélé wá ɖo jijɔ, bɔ mí nɔ nu kpa ma kɛ d'é go ɔ́, é ma jɛ wun. Nǎ wun lɔ gbɔn ɖo bɔ mí nɔ sisi. Nu mɔ mí lɛ se ɖo ɔ́, vǐ ní gbɛ ɔ́, mí nyɛ mí ɖɔ mlɔ mlɔ ɔ́, ɛmɛ sí ele. Ɛmɛ gɔn ɖe. Ɖe mɛ ga ɖe mɛ sí ɔ́, hun nyi ná dó ɛmɛ go. Nu mɔ se gbɔn mí lɛ ɖe mɔ. Hun nyi ná dó ɛmɛ go. Un bɛ yi ɖɔ yi ná yi ná hun dó vǐ go. Abǐ vǐ lɔ wa nǔɖé ɔ́, o gudu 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 kpa. Un gbɔ ɖɔ mlɔ ŋɔ ylɔ mɛ nɔ lɛ ɖo ahɔn lɔ. Ɛmɛ nɔ lɛ ma ɔ din ɔ se xó tɔn wa. É wá ɖó yíyí kpowun ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ é ma ɖó anagban mɛ. Wɛ do ɖó. É ɖo tɔ sín mɛ nyi wɛ a, có wá ɖo agě sín mɛ nyi wɛ a? É sɔ́ tunwun tɔ e mɛ hwe ɖa é ɖe a? Ényí vǐ lɔ wá gbó lɔ, ényí ɖɔ ní nɛ̌ dédé gbɛ́dɛ́ mɛ nɛ́. Yě wá gbɔ. Ɖó nǔ mɔ mì se ɖó ɔ́, mì se ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ ká ló lɔ, mì gba nyi ká ylɔ yimɔnu lɔ jɔ lɛ ɖi kɔ mɛ gán, ká o sisi. Nɛ gbé lɔ mɔ tɛ ɖɔ nǔ mɔ ìlɔ ìlɔ ɖó vǐ lɔ nǔ mɔ jɔ nú balabala pété ɖe. Sɛ́ nǔ mɔ mì wá bɛ ɖɔ mlɔmlɔ lé, ɖé mɔ yě dó ɖo hannú xɔ gbé ɔ́, ɔnu jlá te ɔ́, é nya sa nu 2000. Caki 2. Caki 2, hɛn, alo ní alo tó wɔ. Caki 2. 2200 ló yě dó bɔ zǐngídi ɖo ní. Bɔ ní ɖa ɖo ní gágágágá ɔ́. Vǐ ɔ́ gbɔ gosín xwé gbe. Vǐ lɔ é gbɔ tlótló mɛ. Xomɛ gblé. Mí ná nɔ te mí ɖɔ xomɛ gblé nú é yi wa. Vǐ lɔ lé dé dó ɖo dǒtɔ́ mɛ byɔ́ ɖɔ mlɔmlɔ. Ényí ní nɔ yé gbɔ kú etú agbɔjɛ lɔ lɔ. É nyɔ́ wú. É kpe. Ɖó mí ná ɖɔ ná mɛ mɔ yě zé vǐ jó ná lɛ́ɛ ɔ́. Ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ. Ohun nylá dó mɛ go. Ényí yě ná dó byɔ́ xó lɔ mɛ, ná dó byɔ́ xó lɔ mɛ nɛ́ ɔ́, mɛ mɔ ní ná wǔ dó mɛ go ká vǐ dó aɖó mɛ bló dó mɛ bló nyɛ mɛ go. É ɖɔ è hɛn ná hɛn wǔtu tɔn wɛ a, nú ɖo ganjí wɛ. Ní ɖɔ mì, é ɖɔ mì lé. É ɖó ná cí ganjí tɔn. Ɖó é ɖo oxo lɔ kpa. Ɖe mɔ yě ɖɔ ɖó. Nǎ mi lɛ nya ɔ, mi lɛ gbló mɛ lɔ dó vǐ lɔ go gágágágá bɔ vǐ ní gbɛ dó aɖó xomɛ gblé. Nǎ mi lɛ nyɛ vǐ ní gbɛ ɖo. Nǎ ɔlɔkpa ɖe jɛ mi ɖɔ xo ní gbɔn. Mi nyɔ́ xó énɛ́ ya. Ɖó hwɛ tó vǐ gán dó ba yi ní dédé ɔ́. Amú ɖɔ mú ɖɔ é ma ɖó agbaza wò vɛ. O, Ajímɔ kúrò nǔ po e. Mí a ɖɔ ní a nɔ mɛ gɔ́n kpɔ́n. É nyí akpɔ́n dédé. N ja we. Yě ɖo wǔvɛ́ ní wɛ. N ja we. Ajímɔ kúrò nǔ po. Ní a nyí a nɔ mɛ gɔ́n kpɔ́n, a tunwun nǔ e gbo vǐ énɛ́ é. Gbɛ lɔ a ji vǐ a ɖe vǐ dó mɛ gɔ́n. Éwo, Ajímɔ e. Ényí ɖɔ wǎ má ɖɔ nú we. Ényí ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, bǐ nɔ nyí jlǒ yětɔn dandan hwɛ̌ cóbɔ vǐ yětɔn nɔ yi tɔ́n ɖo mɛ gɔ́n a? Kanbyɔ́ nɔ te yi agbɔ̌ jí. Amɔ̌ nyɛ nɔ mɛ gɔ́n. A mɔ hun jɛ wa, nyɛ nɔ mɛ gɔ́n, bó tunwun nǔ e nɔ gbo mɛ é, bó nyí ɖɔ lé vǐ mɛ e gɔ́n a ɖe ɔ́ tɔn ná tɛ wa nǔ nyanya hɔn, kpan nukɔn hwi mɛ e nyí mɛ bó ɖo mɛ gɔ́n ɔ́, hwi mɛ e ɖo mɛ gɔ́n sín hwɛ jɛ́n a kú. Bɔ vǐ étɔn nyí hwɛjɔ. Bɔ ényí a yi kpɔ́n nǔ e gbo vǐ élɔ́ din bɔ é ɖɔ mɔ̌ jɛ́n nyí nǔgbó wɛ nyí ɔ́, bó nyí mɛ gɔ́n jɛ́n é ɖe, bɔ akwɛ́ we caki 2 ɔ́, nɛ̌ è ko nɔ hɛn gbɔn ɖo ayǐ vɔ̌ gbe ɖ'ayǐ hwɛ̌, cóbɔ nǔ énɛ́ wá ɖo jijɛ nyitɔ́ wɛ nyí wɛ? Gɔ̌ wɔ mɔ ɖɔ mi lé ná. Fí e tagba ko ɖe ɔ́ nɛ́. Ntɛ́ ka nɔ gbo vǐ ɔ́ ɖo mɛ ɔ́ gɔ́n? Vǐ mɔ ní ɖo fɔtɔn nukún lé kpo ɔ́. É ma sɔ́ ɖo yɔkpɔ́vú nyí wɛ nɛ́. É gin nú mɔ bɛ nu ɖagbɔ gin nú mɔ bɛ nu nyanya. Din ɔ́, vǐ énɛ́ din ɔ́, alɔkpa e ko nɔ hɛn gbɔn ɖ'ayǐ kpódó tagba e ko nɔ dó n'i é gbe xwí kpɔ́n ní é wá kpɔ́n sɛ́ dó vlanú fó bɔ a nyí mimɔtɔ́ é ná mɔ ɖɔ a kpódó caki 2 élɔ́ kpó din bɔ è wǎ ɖo xó lěhunkɔtɔn ɖe tɔn nú mì wɛ ɔ́. Un gbɔ gosín hweglɔ́ fí ɔ́, é ná nyɔ́ nú mì hú. Ɖó vlanú fó, é sixú ko nyí mɛ e nyí mɛ bó nyí mɛjitɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé sixú ko nɔ tɔn sixú gbɛ́ asú bó jó é dó nú tɔ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́, bɔ é wá kpó nɔ sísí ɖ'ayǐ. Abǐ é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é sixú nyí tɔ́ wɛ kú, abǐ é sixú nyí nɔ wɛ vɔ ǎ ɖě, bɔ è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nǎ ɖɔ éeǒ, tánti ɖé, ata ɖé mɛ ná ɖɔ éeǒ, é wá nɔ gɔ̌n ce ɔ́, é má ná vɛ́ xo kan dó bɔ mǐ ná xo kan dó kpɛɖé a, wǎ dě tɔn bɔ è nɔ ɖɔ xó ɖagbe lɛ́ɛ káká bónú vǐ énɛ́ lɛ́ɛ yi cí mɛgɔ́ntɔ́. Lo nɔ hɛn jɛ dě, é wá sɔ́ jɛ dě lo ɔ́, gbɛ towe wá kpó nú ɖě è zán we gbɔn é ɔ́, ní è zán we gbɔn ɖě ɔ́, a nǎ yi sɔ sín gbɛ mɛ nɔ wá kpó ɖi. É gɛ́n lɛ́ɛ bǐ mɛ ɖo ɖe sɔ. Nǔ wɛ nyí bɔ vǐ énɛ́ adǎn e gbo é ɔ́, káká bɔ é wá ɖo matíntɔ́ nyí wɛ é ɔ́, é nyí ɖɔ un yi kpɔ́n sɛ́ dó bó kpɔ́n alɔkpa jí wɛ gbɛtɔ́ nɔ mɛ gɔ́n nǔ e nɔ ná lɛ́ɛ sɛ́ dó un kpɔ́n káká ɔ́, Ajímɔ, é nyí nǔɖé bó xo ayizlɛ́ nú nyɛ. Mǐ ɖɔ ényí ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ xó lɔ nyí gbɔn ní nǔgbó. Nú mɔ mì se ɖo ɔ́, ényí ɖɔ mǔ ɖɔ o ní yɔ nyi gbɔn. Có gǎn có yě lɛ́ɛ gɔ́ awlán wɛ ma ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ vǐ blɛ́ ɖo ní lɔlɔlɔlɔ. Wɛ vǐ dó aɖó xomɛ gblé. Un to ní bɛ́ yi ɔ́. Hǎn kpó ɖa mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ gbé mɔ vǐ lɔ gblé xomɛ. Jɛ ma do mɔ e lɔ mɔ ɖě lɔ mɔ gbé lɔ bɛ́ vǐ lɔ mɛ dotɔ lɔ mɛ ale. Gbé ɔ́ gbé jɛ́n vǐ ɔ́ jɛ dotɔ mɛ. Lɔ vlafo bɔ è mɔ do ná ɖɔ ɖě. Wegɔ́ a tunwun ɖɔ yě hɛn ée bɛ́ zǐngídi bɔ vǐ ɔ́ gosín xwé gbe ɔ́, yětɔn wɛ nyí ɔ́, é sixú jɛ agban dó súnnu ɖé xwé. A mɔ a? Abǐ súnnu ɖé xwé súnnu ɖé wɛ kpó kpó wɛ ko ɖ'é wú bɔ ɖěe é wá mɔ ɖɔ lé tagba mɔ̌kɔtɔn ɖo te gbɔ hɔn bó ɖidó súnnu ɔ́ xwé a? Abǐ é sɔ́ nǔ bó ná yi mɛ tɔn lɛ́ɛ gɔ́n ɖo gletoxo e mɛ gosín é wɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ mǐ lɛ́ɛ hɛn ná kpɔ́n, bɔ yě ká ko gbɔn kponɔzɔ́ wá tɛtɛtɛ bɔ abǐ ɖěvo lɛ́ɛ ɖíe. Vǐ énɛ́ ɔ́, éeǒ, xá lě mɛ gosín. Amɔ̌ ée mɛjitɔ́ tɔn lɛ́ɛ yě nɔ ɖo wɔ̌ nɛ́nɛ́, yě ko nɔ ɖo ya sa n'i ɖ'ayǐ ɔ́, Gbɛtɔ́ gɔlɛnɔ, ayi ma sɔgbe ná nɔ ɖé xɛ ná wa adǎkaví mɔ̌hunkɔtɔn lo ná ɖɔ mì a sɔ́ yi dó dotɔ énɛ́ ɔ́ mɛ. É si wá nyí mɔ̌. Vlanɔfo wɛ nyí. Yě ma mɔ akpa ɖé go nɛ́. È sɔ́ si tunwun akpa ɖo wútu tɔn ǎ. Ɖó nǔ e tɔn kpɔ́n bɛ́ sín azǎn 3gɔ́ ká wá jɛ azǎn 12gɔ́. È sɔ́ si mɔ nukún jɛ akpa wú din ǎ. Ɖó nyɛ mɛ dédé ɔ́, un dɛ ná zɔn nú klɛ bǐ kpákpátá. Xomɛsin. Ɛhɛn. É tɛ́ ka yi wa káká vǐ dó a ɖó xomɛsin. Vǐ e nyí vǐ bó ka nɔ mɛ gɔ́n ká bó ɖo xwe 4 ɖó wɛ abǐ é wá mɛ gɔ́n bó ɖo xwe 4 ɖó wɛ ɔ́, jijɔ alɔkpa étɛ́ ka ɖó ayǐvɔ́nɔgbe ɖ'ayǐ bɔ è ma ko tunwun n'i ǎ? Vǐ énɛ́ nɛ̌ é ko nɔ ɖɔ xó gbɔn, nɛ̌ é nɔ wa nǔ gbɔn? Xomɛsinnɔ wɛ é nyí a? Nɛ̌ ka nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyí bɔ gbɛtɔ́. Ényí ní zɔn wútu ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ. Ɛmɛ ɖó alo nu ɛmɛ sí kpɔn dé dɔ ayo ɖɔ. Lɔ ma nu ɛmɛ ɖé sí kpɔn. Wɛ tó ná ɖɔ. Kpɔ́n nú mɔ ka yɔ ɖó ɛmɛ sí ɖɔ Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná wa zɔn tɔn bɔ é ɖɔ mú ɖɔ é ná dé do gbɛtɔ́ ká wɛ ɖɔ gbɛtɔ́ ɖɔ vǐ já nu mɛ sí ɖɔ. Nǔ e nyí akwɛ́ jɛ́n nɔ hán mɛ bɔ vǐ nɔ yi nɔ mɛ gɔ́n ǎ. Bɔ nɛ̌ gbɔn vǐ ná nɔ jí? Vǐ nɔ ma nɔ nya ɖi ǎ. Nú mɔ se ɖɔ ne ɖɔ mɛ ye ye. Nǔɖuɖu wɛ nɔ hán mɛ bɔ vǐ nɔ yi nɔ mɛ gɔ́n. Daka bó ye wá dó vǐ mɛ lɛ go lɔlɔlɔlɔ. Vǐ lɔ dó ná nɔ ná trɔ lɔ de. Ní nɔ lɔ ɖu de. Lɔ ɖu ná kú lɔ. Bó nya lɔ bó. Lɔ ɖu gali ɖu gali. Lɔ ɖu okɔ ɖu kɔ. Nǔ xó ɖɔ ɖe ɔ́, aji mɔ. Xó lé kplɔ́ ɖo amile, xó lé kplɔ́ ɖo amile, xó lé kplɔ́ ɖo amile. É ɖɔ amɔ nɔ te. A nɔ xwé ɖé gbe bɔ é zé vǐ ɖó mɛ gɔ́n bɔ é nɔ xwé ɔ́, a nɔ xwé ɔ́ kpá kpɔ́n bɔ a mɔ kpɔ́n. Ényí lo ɖɔ nyɛ ɖɔ mlɔmlɔ kpódó nya kɔ ɖe mɔ nú mɛ nya kɔ mɔ ye tó vǐ lɔ lɛ kpó lɔlɔlɔlɔ. Ɖó mɛ ɖe ná tín nya ɖɔ xo fí vǐ ɖó fún. Ɛ ganjí hǔn. Un wa jɛ lɔ ye mlɔmlɔ mi wǎn lɛ bí o trɔn fún. Un ɖe jlo ye gɔ ayi ɖɔ jí. É ma ɖɔ vǐ lɔ lɛ afún wa jama jí mɛ mɔ fún lɔ jama wɛ lé. Ɖó ye lɛ mɔ mɔ yɛ mɛ jí ná ɖɔ ɖe agbɔ ɖo fún vǐ lɔ mlɔ vǐ etɔn lɔlɔlɔlɔ vǐ amɔ ɖe ɖe ayi. Un ɖɔ nú we ɖɔ lé a ɖo mɛ gɔ́n lě bɔ è nǎ ɖo adǎká xo wútu towe wɛ. Adǎká xo wútu towe ɖe mɛ. Bɔ ée a mɔ ɖɔ bɔ a ɖo ɖe wú káká bó ɖo wlɛnwín alɔkpa e hwɛ ná zán bó ná vɛ́ nyɔ́ ɖo yě sí a ɖo énɛ́ bǐ xwí bló bɔ é gló ɔ́, có nú hwɛ ná ɖɔ mì ayi gletakɔ́xwé fí a gosín ɔ́, mɛ e gɔ́n a ɖe ɔ́, éyɛ́ ɖíe ɖó agbɔ̌ ɖo wútu tɔn yi, hwɛ si bɛ̌ afɔ. Abǐ a jɛ kɛkɛ́ ba jí kékété bɔ hwi ní ma ɖó kpɔ́n ɖokpó alɔ mɛ ǎ nɛ́. Hwɛ si ó ɖo kan énɛ́ ɔ́ xo wɛ, bó ɖo yi wɛ, bɔ hwe énɛ́ nu wɛ énɛ́ ɔ́ ɖe bló wɛ hwɛ ɖe ɔ́, éyɛ́ ó dó hǔn bó wá jɛ nukɔn nú hwɛ bó wá mɛ towe lɛ́ɛ gɔ́n dě. Bó ná yě ɖɔ lé, é kún nyí vǐ e jí ó mɛ jí, vǐ yětɔn kún se tónú ɖokpó ó, vǐ yětɔn kún wa nǔ lě ó. Bɔ xó énɛ́ wɛ mɛjitɔ́ mɛjinɔ towe lɛ́ɛ yí, bó hɛn ɖó fínɛ́. Hwɛ gosín dɔ̌n bó bú ali bó wá tɔ́n ɖo dě ǎ lɛ́ɛ bɔ ba ɖó nú lo lɛ́ɛ xó bó ɖɔ hwi lɛ́ kɔ bó ɖidó. Lé nǔ e hwi wa ɖo dɔ̌n ɖokpó kún nyɔ́ ó. Yě ká tunwun nǔ e ɖo hwɛ gbo wɛ ɖo dɔ̌n káká. Bɔ a dó wá nyí fínɛ́ gosíntɔ́. Yě tɛ sɔ́ ɖo do ba nú énɛ́ ǎ. A ɖo kútɔ́nú, a ɖo fí lě, mi kpɔ́n wútu tɔn din ɔ́, agbaza tɔn ka ɖyɔ́ kpɛɖé sín, é má lě ɖ'ayǐ nɛ́, bɔ xó ná kpɔ́. Lo nǔtɛ́ kún nɔ gbɔ vǐ mǐtɔn ɔ́ ɖo dɔ̌n, bɔ vǐ mǐtɔn ɔ́ wá ɖo ta syɛ́n yě wú wɛ, é wá ɖo jijɔ lěhunkɔtɔn zán yě wú wɛ? É gɛ́n ní zɔn wútu ɖo dǒ ɖiɖɔ ɖɔmu ɖɔmu lɛ́ɛ jló Mawu mɔ dɛ gbɛ tɔn. Mɛ ɖe ma hán ɖɔmu ɖɔmu lɔ nyɔ ayi gbɔn ni. Ényí ní jɛ dédé nɛ. Ényí é ba dǒ kpɔ́n ná nǔgbó nǔgbó bɔ é nyí ɖɔmu ɖɔmu lɔ xó mɔ ɖɔ mì lɛ légé ɔ́, é yi jǎ nɛ̌ ma ɖe ɔ́, gbé yě ba dǒ kpɔ́n gbé mɛ mɔ ní yi mɔ vǐ mɛ mɔ sí vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, ɔlɔ ɖo ajějé nɔ ka xɔ titi wɛ. Oo, aji mɔ gbe wán ɖokpó ɖé bɔ ná nyí sɛ́ dó vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí mɛ bɔ vlavo vǐ mitɔn lɛ́ɛ ɖo mɛ gɔ́n é ɔ́, mi kpɔ́n gbɛtɔ́ alɔkpa e gɔ́n mi hɛn mi ná sɔ́ vǐ ɔ́ lɛ́ɛ ɖó é. Ɖěvo e tíin aji mɔ mɛmɛ tɔn tuntun wɛ nɔ lɛ́ xo adǎká xá mɛ. Ná ɖɔ de mɛ dó titi. Wɛ ná xo adǎká ɖó é sì nyí tɔ́ towe sín nɔví. Tɔ́ towe sín nɔví má nyí mɛ ɖěvo nú we nɛ́. Bɔ é ɖɔ bɔ é ɖésú wá bó wá ɖɔ vǐ élɔ́ e ma ɖo jijɔ lě abǐ é ɖo azɔ̌ mɛ, é ɖo fí ma ɖo nukɔn yi ɖó wɛ, mi gbɔ bónú ní gbɔ anɔ gɔ̌n ce ɖo kútɔ́nú, abǐ ní anɔ gɔ̌n ce ɖo fí lě bónú nyɛ ná gbɔ nya hun kpɛɖé dó e bɔ é ná mɔ tɛn kpé nukún dó wěma wú lǒ kplɔ́n, abǐ é ná mɔ tɛn kpé nukún dó azɔ̌ wú lǒ kplɔ́n. Nú ɖɔ lé satín jí wǒ ká wɛ nyi. Satín jí wɛ è ko sɔ́ nyi bó ká ɖo dɔ̌n. Nǔ wɛ nyí bɔ adǎn e nɔ gbo un si ɖɔ xó bǐ. Ama ka ɖɔ ɖó alɔ nɔ mɛ sí. Go diya kɔ yi gɛlɛ. Eyi ná ɖɔ xó bǐ ɖo fí din. Wọ́n ti wọ́n ti ma gɛlɛ gba ɖo. Oo, mǐ ná gosín akpá énɛ́ xwé. Mǐ ná gosín akpá énɛ́ bó ná ɖɔ lé mi mɛ e nyí mɛ bɔ è nɔ sɔ́ vǐ ɖó mɛ gɔ́n bɔ è nɔ ɖo vlafo xwé lɛ́ɛ nɔ ɖo abǐ xɔ ɖě nɔ ɖo xɔ ɖě kpá vlanɔfo bɔ è nɔ ɖo adǎká xo vǐ énɛ́ lɛ́ɛ wú é ɔ́, bɔ mi nɔ kɛ nu bó nɔ ɖɔ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, sɛ́n mɛ jɛ mi ɖe. Sɛ́n mɛ é jɛ mi ɖe, bɔ mi ɖe wú ká bónú kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nǔɖé wá wa vǐ énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wá jɛ alɔ cyɔ́n mɛ jí gbé ɔ́, è nɔ tɛ́n gbɔn ká bɔ mɛ e bɔ ɖó mɛ wú lɛ́ɛ bǐ xwíí è nɔ lɛ́ ylɔ́ hwe tɔn nu. Nɛ̌ gbɔn mǐdɛɛ ma ka ɖɔ ǎ? Mi mɔ yɔ nɛ̌ gbɔn ma ka si sɛ́ dó tómɛ nú kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ǎ? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è nɔ kanbyɔ́. É wɛ zɔ́n xá e mɛ un ɖe aji mɔ. Ényí mɛɖé ɖo blǒbló wɛ ɔ́, un nɔ ɖɔ nú kponɔzɔ́watɛn azɔn ɖokpó mɔ ɖɔ mi wá kplá. Èyí o, yé gi lɔ ka Bɔ è ko nɔ, bɔ è ko nɔ énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ xɛsi ɔ́, mɛ gěgé nɔ xɛsi ɖi ɛ ma ɖɔ a élɔ́ jɛ ɖo fí lě din ɔ́, amɛ lě ɔ́, a tɛ mɔ nyi bónú un ɖi sa gbɔn xwé towe nukɔn yɛ ǎ, bɔ a mɔ hwɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ɖɔ a, xó wá mɛ. É wɛ zɔ́n énɛ́ ɔ́ nɔ yi bɔ a ná ta ɖó nǔ e nɔ gbo vǐ ɖo mɛ gɔ́n é ɔ́, abǐ mɛ ɖo mɛ kpá é ɔ́, nǔ e nɔ jɛ ɖo xwé tɔn mɛ é ɔ́. Wa, wa. Mɔ nukúnnú jɛ wú. Gbɛví wa. É ɖe mɔ é gé jɔ dé lo. Ovǐ lɔ dé dé lo. Eyɔ, é fo. É wá gu vǐ tɔn lɔ hun lɛ dé. É gu vǐ tɔn vǐ. Ngɔ gu mɛ mɛ wa vǐ lɛ dé ayi. Mawu, Mawu. Ani sín lě lɛ́ ɖu lo. Mawu ná ze vǐ ɖi gbɛ. É nɔ hɛn vǐ lě bɔ é nɔ lɛ́ wa ɖagbe nú mɛ hú gǎn vǐ mɛ ɖésú tɔn. Ganjí sɛ jɔ nu. Nú mɔ gbɔn nɛ. Amɔ̌, ajaxotɔ́ kpɛ, ajemɔ, é ná cɛ nú we. Oo, Akilasi Yarigo, mǐ dó gbe nú mi. Ma ɖɔ mi ɖɔ lé xánsinɔ ɖo fínɛ́, mi sɛ́ dó bónú mǐ ná yi agbɔ̌ kléwún xwe. Ma ɖo yi da va kpo ɖi jo nɔ. Ɖó élɔ́ ɖíe ma nɔ zun tamɛ lɔ ma byɔ́ kpɔ́n gbele wa yi. Oo, mǐ ná lɛ́ kɔ agbasa bó ná kɛ nu dó Ɖuma wú nú mi. Azɔ̌ étɛ́ é kɔn nɔ wa? Ɖuma, azɔ̌ étɛ́ wɛ é kɔn nɔ wa? Énɛ́ wɛ mǐ ná kɛ nu dó. Ajemɔ kú ɖe nǔgbó. Wɛ jɛ mɔ nɔ mɔ dó nú ama ɖé gbeɖé ǎ. Agugu wo ɖó tɛgbɛ ɖɔ mlɔ mlɔ amɛ gɛn ma ɖó zɔ ava kéde yi mɔ ṣe kpan. Ɛ o, élɔ́ din ɔ́. Wá wá, nɔ te, nɔ te. Wá ná, wá ná. Hɛn ɔ́ nɔ te, ɖótó mì. Élɔ́, mǐ hɛn mì amɔ̌ ɖo gběgbó mɛ. Zɔ ava nɛ. Mǐ hɛn mì amɔ̌ ɖo gběgbó mɛ. Zɔ ava gan mɛ nɛ. O gběsú. Zɔ ava gan mɛ nɛ rú. Gbě ɖó fí énɛ́ lɛ́ɛ, o zunkan ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ, hɛn ná mɔ ama fínɛ́. Amɔ̌ é jó fí énɛ́ lɛ́ɛ dó ɔ́, é hɛn ná lɛ́ mɔ ɖo děkan mɛ. Zɔ ava gan mɛ jɛ́n kɛlɛ bí. Nɔ énɛ́ ɔ́ zunkan ɖo. Lɔ ma wo ɖe kpékpé a ɖɔ nɛ. Nɔ te, fí énɛ́ ɔ́ tɔ kpɔ́n te kpɛkpɛ ɖé ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ. A mɔ ɖo zungɔ mɛ. Zungɔ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná si. É kpo ɖi. A mɔ ka mɔ ɖo Sócánwé. Sócánwé tɔjǎn wú ɖé ɖi a? Tɔjǎn lɔ Sócánwé. Yɔ dó tɔjǎn wú ɖé ɖi a? Abǐ Aglǔzami mɛ ná wú ɖé. A mɔ ka mɔ ɖo Ganvie xá vɛ. Aglǔzami mɛ ná wú ɖé ɖi a? Sɛ yi dɔn. Cikɔ. Ma xó dó ɖe ɖɔ. Anu gbɛjɛ mɛ. Avagu gbeɖé ná gbɔ a? Egbe ɔ́, lě mi zɔn bo wá é lan ɖe a? Eyo, ma yi go yi nɛ. Le, ra wo kínkɔn ɖe. Go lɔ gblɔ un ɖo sisɛ nyɛ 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 klɛ yɛ klɛ yɛ. Xó jɔ xó wɛ. Mi dó kú nú mɛ e nɔ kpɔ́n mǐ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, bó nɔ yí nǔnywɛ́ ɖéɖé dó hɛn xɔ yětɔn lɛ́ɛ sá ná. Ɖó nǔ e bló mǐ ɖe ɔ́, mǐdɛɛ ɖésú tɔn wɛ ǎ, amɔ̌ to ɔ́ bló ná wɛ mǐ ɖe. É nyɔ́ mɛɖé nukún mɛ ɔ́, mǐ ɖɔ ɖo fínɛ́. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó ama ɖokpó bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖuma. Ɖuma. Ɖu sín ama. Ɖu sín ama wɛ. É bɛ ɖɔ ná a ɖo ama lɔ, a ama lɔ zán, a nɔ ɖu nǔ ganjí. Mɔ̌ wɛ ǎ, ma zé ɖó nǔnywɛ́ ɖokpó sín akpá. Ɖ'ayǐ ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́. Gbɔn ye nuɖuɖu ɖɔ yɛ. Eo, ɖu ɖo akpá ɖěvo ná mi ɖu e ɖo fínɛ́ é ɔ́, ɖu ɖé tíin bɔ è nɔ kɔn dó tú mɛ, é nɔ ɖo fínɛ́. Ɖu ɔ́, tú mɛ nɔ yi wɛ nɔ da wǔ, é nɔ ɖo fínɛ́. Hun yɛ wa, yɔ nǔ e ɖu lě ɔ́ vo wɛ. Yɛ dó jo dó, mɛ ayi ná ɖɔ, ɖɔ ná ɖɔ. Ɖ'ayǐ ɔ́, cakaví ná ɖɔ nǔ, ɖu wɛ nɔ mɔ. Ɖu énɛ́ wɛ è ka ná mɔ, mɛxó lɛ́ɛ wá lɛn tamɛ, bó yi kpɔ́n jí ɔ́, è wá mɔ ɖɔ atín énɛ́ ɔ́ sín sínsɛ́n. Sínsɛ́n ɖě nɔ sɛn, mi kpɔ́n jí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ é ɖó nǔ folówa ɖɔhun ɖé din zán ɖé. Sínsɛ́n ɖě nɔ sɛn ɔ́, é ná yi ɔ́, é nɔ jló ná wi. A mɔ sínsɛ́n tɔn ganjí, énɛ́ sɔgbe ganjí mɔ̌ pɛ́. É ɖ'ayǐ ɔ́, é nɔ jɛ wiwi jí. Énɛ́ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ gbɛ kplé, è nɔ fɛ́n ala ɔ́, bó nɔ yí sín wú, bó nɔ xyá, bó nɔ li. Nǔ e nyí bɔ nú è zé agɔnkɛ́kpa sín nǔ énɛ́ bó frɔ́té xá ɔ́, é nɔ wlí zo nú jɔnu tɔn. Fí e nyǐkɔ ɔ́ jɛ así tɔn bɔ é ɖu sín ama ɖe ɔ́ nɛ́. É nyí ɖɔ un ɖu e nɔ da caka viwun tú mǐtɔn fí tɔn ɔ́. Éé nɛ. Nǔ e nɔ bló é ɔ́. Ama e nɔ bló é nɛ́. Éé nɛ. Ama ɔ́ sín sínsɛ́n wɛ nɔ. Sínsɛ́n tɔn e nɔ xo kplé bó nɔ wá li lo. Bɔ nǔ e ná jɛ jí nɔ lɛ́ jí nɔ jɛ jí. Bɔ acakaví nɔ ɖɔ nǔ. É nɔ hu xɔ kídí kú é. É wò la mi ma sɔ́ ɖɔ xó mi é wò mi. Ani é kɔn wa ɖo gbɛtɔ́ sín gbɛzán mɛ? A mɔ nǔ fínɛ́ din a? É ɖɔ ɖu. Ça veut dire que é nɔ wɔ vǐwun. Nǔ nyanya nɛ́ é. Mɛ e nyí mɛ bó ɖo ayǐ, nǔ ma ɖi nǔɖé ɔ́, è nɔ fán agbló, bó nɔ ɖɔ xó kpó zǐngídi kpó. Bɔ é wɛ tíin bɔ mɛɖé ma sɔ́ tíin. È nɔ bló dɛ̌dɛ̌, è ɖo atá fí, è ba atá kpa fa. Aɖu énɛ́ ɔ́ sín ama ɔ́, é wɛ è nɔ zé, bó nɔ dó zɛ̌n, bɔ è nɔ bí, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, é nɔ nyí amasin bɔ è nɔ nu. A sì zé dó hwesivɔ́ sín amasin mɛ. Zǎnsúkpɛ́ sín amasin ɖɔ mǐ ɖe, a sì zé ɖ'é mɛ bó ɖa. Bɔ mɛ ɔ́, nú é ɖo nunu wɛ, a mɔ ɖɔ ké é ná yi ɔ́, é ná jɛ fífá nú éɖée jí, bɔ zǐngídi ɖě nɔ nɔ wǔtu tɔn ɖ'ayǐ. Nǔ ma ɖi nǔɖé ɖě nɔ fán bɔ mɛɖé nɔ sɔ gǎ ɛ. Alors que nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ ka vo nǔɖé ǎ. Ama énɛ́ wɛ è nɔ mɔ, bó nɔ mɔ sin fífá sín ama gɔ́ ná. Sin fífá sín ama, ama kpɛ́cɛ́kpɛ́cɛ́ ɖé wɛ. Ah, lé ma ɖɔ dó kpacá la ma, yɛ ná gbɔn ɖɔ sin fífá sín ama. Sin fífá ma ɖe, sin fífá ma ɖe. Ɛ ŋɛ lɔ ma mɔ. Amɔ kún jɛ nǔ mɛ kpó wɛ, sin fífá ma ɖe. É kpɔ mɛ sí. Zɔn mi a ná bɔ sin fífá sín ama. Ama gbé dó wɛ. Hǔn è mɔ sin fífá ma gɔ́ ná, bó ná bó ɖa we lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ bɔ mɛ ɔ́ nɔ nu ɔ́, adingban. Mɛ bǐ hɛn ná nu kpa, é vɛ́ mɛɖé ǎ. É nɔ zɔ́n bɔ é nɔ lɛ́ cí adǎn nú mɛ e nɔ ɖo zǐngídi, é ko nɔ nyí yɔkpɔ́vú bɔ é ko nɔ ɖo agbaza tɔn mɛ ɖ'ayǐ ɔ́. É nɔ cí adǎn n'i bɔ é sɔ́ nɔ wá wa gbló ɖo gbɛ tɔn mɛ ǎ. Hǔn nǔnywɛ́ ɖaxó ɖokpó sín ali nu wɛ è ɖe nú gbɛ ɔ́ mɛ. Énɛ́ ɔ́ nɛ́, ɖokpó nɛ́. Énɛ́ ɔ́, é dín nɛ́. Ní ɖɔ mǐ zé ɖuma ɔ́ ɖokpó ɔ́, mǐ ná zé sínsɛ́n ɖě ɖo ta tɔn, ɖó mǐ ɖɔ xó dó ɖ'ayǐ ɖɔ é nyí ɖu bó nɔ wa azɔ̌ ɖo ali ɖé nu. Mǐ zé sínsɛ́n ɔ́, wínníwínní sí énɛ́ ɔ́. Ganjí, ganjí. Mǐ ná zé gɔ́ ná. Ényí ɖɔ mɛ ɔ́ ɖo nǔ wa wɛ ɔ́, nǔwiwa tɔn é nɔ fɔ́n yi aga. A mɔ ɖɔ ké o lɛ́ ján lɛ́ wa azɔ̌ ɖěvo ɖo fínɛ́. Ganjí, ganjí, sɔn mi abo. Nǔwiwa tɔn ma nya ma fɔ́n yi aga, ma fɔ́n aga. É nɔ fɔ́n yi aga, é ka nɔ wa nǔ bó nɔ dó gǎn. Amɔ̌ nǔwiwa tɔn nɔ yi aga, é nɔ su ǎ. Nǔwiwa tɔn nɔ ɖo do tɛgbɛ, é nɔ su ǎ. Mɛ énɛ́ ɔ́, é hɛn ná zé ɖuma énɛ́ ɔ́ kpó sínsɛ́n ɔ́ kpó, bó ná kúsú lě amasin mǐtɔn simple lě, bó ná nu, bó ná lɛ kpo. Bó ná kpɔ́n. Étɛ́ ná dó ɖ'é mɛ? É ná zé tite. Sínsɛ́n ɔ́, avaku. Sínsɛ́n. Sínsɛ́n ɔ́ kó ɖo ama ɔ́ wú. Ényí ɖɔ kpódó sínsɛ́n kpó ná ba yi ɔ́, é nɔ ɖó sínsɛ́n ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ è préciser ɖɔ kpó sínsɛ́n ɔ́ kpó wɛ ná nyí. É nɔ ɖó sínsɛ́n hwe lɛ́ɛ bǐ nu ǎ. É ɖó saison tɔn bɔ é nɔ wá sɛ́n. Ee nɛ. Donc è nǎ ba kpó sínsɛ́n kpó mɔ̌. Kpó ama ɔ́ kpó. Kpó ama ɔ́ kpó mɔ̌. Bɔ mɛ ɔ́ ná kúsú, bó ná nu, bó ná lɛ. Bó ná É wa nǔ jɛ́n wɛ é ná ɖo nukɔn yi. Adingban wɛ. É ná ɖɔ kémi ɖo nukɔn yi ɖo. Donc é ná kúsú ama gɛlɛ. Má ɖɔ énɛ́ ɖo fínɛ́ a? Ama énɛ́ ɔ́, ali e nu é ɖe ɔ́, é gégé, amɔ̌ mǐ ka ná ɖɔ kpɛví ɖé. Ényí ɖɔ mǐ zé ama ɔ́, mǐ zé ama ɔ́ fínɛ́ din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ que é nyí nǔɖé bɔ nɛ̌ un ka ná jlɛ́ nú mi din bɔ mi ná comprendre gbɔn. Bon. É bɛ nyí nǔɖé bɔ, é bɛ nyí nǔɖé bɔ. É bló ama ɖé bɔ é syɛ́n, é syɛ́n, é syɛ́n, ama syɛ́n. Mɛ e nɔ nyí mɛ bɔ é jɛ azɔn, mǐ zé ɖó azɔn sín ali jí. Ní mi ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ganjí. Mɛ ɔ́ nɔ jɛ azɔn. É ɖo ayǐ bɔ azɔn nɔ wá n'i. Ɖě wá azɔn wá n'i gúdo, azɔn ɔ́ nɔ yi. Nú è bló amasin lɛ́ɛ káká é nɔ yi. É nɔ yi. Azɔn e nyí azɔn bɔ è ɖǒ nú mɛ wɛ nya ɖɔ bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Azɔn. Ɖó ɖě è ɖǒ alɔ Azɔn sɛ́dó mɛ. Eye nɛ alɔ kpo ɖo wǔtu tɔn. Azɔn énɛ́ ɖo ayǐ é nɔ ɖo vǐ ji wɛ, parce que alɔ kpo ɖo wǔtu tɔn nɔ vǐ ji ɖo lanmɛ nú mɛ. Ba amasin ɔ́, ní mɛ ɔ́ ní ɖa bo nu kpowun. Vǐ e azɔn ɔ́ zé bó ɖo jiji ɖo lanmɛ n'i ɔ́ bǐ ná fyɔ́. Ɖó ɖu wɛ ɖɔ bɔ é nɔ lɛ́ fyɔ́ nǔ. Bɔ é ná ɖó azɔn ɔ́ te nɛ. É nɔ ku, é nɔ Kú mɛ kpo nǔ nɛ. Ɖuma. É nɔ ɖó glí bɔ ɖa nɔ ɖó xwí. Bɔ mɛ ná mɔ kɔ dó sa fún. Akpló nɔ xo hǔn bɔ han nɔ xwɛ. Oo, ajimɔ kúrò. Ɛ mɛ mi lɛ ma mɔ dédé a ye, mi ɖɔ mi ɖɔ. Ényí ɖɔ mi ɖɔ mi lɛ́ wá syán wá ɖo gblagada sín jí akpá ná dó kpɔ́n gblagada ɖɛ dó ɖo agba mi kpɔ́n nú mɛ nɔ jɛ TV tɔn jɔ mi glɔ nǔnywɛ́ zinzin nɛ. Nǎ mi mɔ ɖó dédé, kabi ma mɔ, abaku, odi ɔgbɔn nɛ. A ma yi ní bó mɛ bɔ. Nǔ ní ɖɔ mǐ ná ɖɔ xó ɖo nǔnywɛ́ ɖě mǐ nɔ ná ɖo fí ɔ́ sín ali nu ɔ́. A nɔ ɖɔ xó ɖé bó nɔ ɖɔ é ma yi ɖo san ɖé go a? Ní tawun tawun. É ɖo fí ɖé a? Gidigidi. Mɔ ɖɔ mi ɖe. É yi ɖɔ mi le yo, é bɛ yi ɖɔ mi ɖɔ nana. Ye ma ɖó nǔ lɔ wa san ɖé go a? É bɛ yi ɖɔ na, ye ɖó nǔ lɔ wa bɔ un jɛ gbe jɛ gan gbe. Ɛmɛ ní gbɛ ɔ́, é ma nya gankpá mɛ san ɖé go a? Ɛmɛ ní gbɛ ɔ́, ye zé dlǎn gankpá mɛ titewungbe. A yi ɖɔ é ɖe bó ɖo mɔ ɖɔ wɛ. San ɖé go a? É bɛ ye zé dlǎn gankpá mɛ ganjí. Fɔn gbe ɖó tínmɛ tɔn. Ɛ ma tún san ɖé go xó din nɛ. Mi kú dó fɔn gbe dó nú mɛ. Mi tún san ɖé go alo? Nǔgbó wɛ, énɛ́ ɔ́ nǔgbó wɛ, mǐ ná gbɔn fí bó ná dó gbe nú mɛ e xwe aza ɖó xwé lěhunkɔtɔn nu bɔ mǐ nɔ wá ná nǔnywɛ́ dó to jí bó nɔ gló nǔɖé nú mɛɖé mɛɖé ɖo ali tɔn nu. Mǐ dó kú n'i ɖɔ ké lanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe wɛ ná nyí nǎjínɔ tɔn. Bɔ mɛɖaxó lɔ Samuel xó ɖɔ nǔ wé nɛ́. Ganjí. Élɔ́ mɔ̌ gbɛjitɔ́ tɔn é ná nyí káká é wa nǔ é ná nɔ mɔ. É ma wa é ná zé wá n'i. Gbangban. É ná flí mǐ mɛ e ɖo gǔdo dě lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ mú ɖɔ sunsi glegbe nɛ lɛ, mɛ mɔ Mawu ɖɔ ná kɔ alɛ nɛ. Amɔ mɛ mɔ ná kɔ alɛ nɛ. È ma zé akwɛ́ yětɔn bó sú hɔn dó bó ɖɔ nyɛ ɖokpó ná ɖu. È zé bó ná to ɔ́, ɖó mǐdɛɛ wá ɖɔ fí ɔ́, é dɛ wɛ ɖɔ. Gbangban gbɛtɔ́. Afɔ dó yětɔn mɛ, mǐdɛɛ zé afɔ bó wa nǔ ɖó tɛn yětɔn mɛ. O avankú ná cɛ nú we ɖó fí e mǐ ɖe din ɔ́, o gan e xo nabí e ná mǐ é xo akílási yari gógó jɛ o ganmɛ ɔ́ zín jí ɖo dɔ̌n bó mɔ ɖɔ lé é sɔgbe. O mǐ dó gbe nú mi bǐ, mɛ e nɔ Benɛ́ to ɔ́ mɛ. bó yí wǎn nú wa lěkɔ́tɔn lo kpɔ́n káká jɛ din lɛ́ɛ, mǐ dó gbe nú mi. Bó ná dó gbe nú Náví Gɔngɔ, nɔ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ titewungbe ɖo hwɛgboxi ɔ́ mɛ fínɛ́ bó nɔ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ é ɔ́, ná dó gbe tɔn nú mi. Ɖɔ lě e ná cɛ nú mi, mi ní kúdó mɛkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán. Ajǔmɔkplé nǔgbó égbé tɔn wá vɔ nú. Ganjí, égbé tɔn é wá kinkɔn mɛ tawun, bɔ yi mɔ mì ɔ client jɛ nɛ́. Mì ma client jɛ é go san ɖe go ǎ, mì gbɛ client jɛ. É ɖo ní nyɔ́ mɛ adogbe tɔn mɛ bí gbada ɖó aliwo ɖé ma dín wa ɔ́, yě mɔ nɔ dɔn aliwo ní gbɛ́ jí wa. Ényí mì ɔ ɖɔ amlɔmlɔmlɔ ɖé, é víví káká ɔ́, yě gbɛ́ yě ma nɔ dɔn jí wa jí fɔ́n ya é fɔ́n nɔ jí. Mɛ wo lɛ́ jí wo lo nɛ́, ɖɔ amlɔ lé víví káká ɔ́, fɔ́n ya é fɔ́n nɔ jí jí, é víví káká ɔ́, é ma dɔn jí wa, é ma víví é nɔ dɔn jí wa, é ma víví é nɔ dɔn jí wa lɔlɔ, mì ná kɛ́ngɛ́ se. Mɛ wo lɛ́ se ganjí. Amɔ̌ yě wa tínmɛ ɖó xó tɛ́ nyí lɔ. É nya ɔgbɛn kɛ́ gɔ́ ná ɖɔ dédé. Yě gba ɖɔ mlɔmlɔmlɔ xó ɖé gbé xó ɖé dɔ nya li lɔ ma ka wo ɖe gbé ɖɔ a. Bɔ mǐ dó gbe ná olúkálukú bɔ un ɖó mì kpɔ́n lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Zǎn ɔ́ ví zǎn wɛ mɛ agbǒjɛ́. Ná mi lɛ́ lé ɖo ma ɖó mì kpɔ́n ganjí gbé ná ce á mi lɛ́. Mi kú do nú sísɔ́ ɖó mi lɛ́ ɖó nú sɔ́ ganjí má dɛmɛ dɛmɛ dédé ná ɖa ya. Amɔ̌ sɛ́ nú mɔ sá gbɔdɔ go we. Yesu communiqué kɔ fí a. Yesu communiqué kɔ. Gbɛdɔ ɖa ɖɔ yé do. Ní a ɖɔ. Ale gbɛ yɛ mɛ. Hɔn mi dó gbe ná mɛ bɔ un ɖó mì kpɔ́n lɛ́ɛ bǐ ɖɔ ɛsɛ lɔ. É ná bɛ yí ɛsɛ ɖagbo ná mi. Égbé tɛ́ ní gbe ɖe. Amɔ̌ mɔ kpɔ́n lɛ́ɛ bǐ ɔ́ mi ná wa nú kɛ́ tɔn. Vɔ̌gbɔ́n nú wɛ gé tɔn. Mi fɔ gɔflin mi bɛ yí ɖɔ mɔ ɖɔ. É ze gan 6 mɛ hwetakɔ. 18 heures. Mi ná mɔ mì kpɔ́n sɛ́ mɔ é jɛ yɛ ɖo. Azǎngagbe. Bɛlɛzun gan 11 mɛ kɛtɔn dó aƒo gan 12 mɛ ɔ́, mi ná mɔ mì kpɔ́n ganjí, en bonne et due forme. Mi vo fɛ ɖe etɛn mi tunwun mɛ ɖɔ Mawu ɖo mi cɔ, mi gɔ amɔ̌ gblagada, ɔlɔkpa vo lé vo ɖo sati lé gbe. Mɔ ni wa fi mi gɔ afian wa, un gɔ do go sɛ́ mɔ jɛ ɖo bɔ akɛja ɖe ko nɔ mɔ lɔ jí. Didier Guédou é yi gbɔdɔ Alain Aluwɔ, yě zɔn mi ɖo segbe mi tɔn sɛ́ mɔ jɛ ɖo. Xɔ lé vo mɛ fɔn, Martin tɔ yi sɛgbó ná jí nɔ Falita gbɔ, yě zɔn bɔ yě ba yi mi ɖo ganjí bɔ mi dó ɖó mi mɔ kpɔ́n drɔ̌ mi jɔnjɔn. Nú mɔ yi gbɔn nɛ́. Ényí mi wá mɔ mì ɖo Twitter, kékété, Facebook, YouTube, ɖe mɔ ní o bɛ ya tɛ wú lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Modeste hu ɖé kpɔ́n jí lɔ ní jangodo. Ɖɔ ɖu lɛ́ɛ kpáta. Mi gɔ gɔflin ɖɔ mi ɖo TNT jí. Ɖe kpɔ́n wa dɔ mi wɔ TNT ɔ́. Agban kpɔ́n ɖo TNT jí ɔ́. TNT jí mi lé ganjí bɔ é kɛ́ ahɔn do mi lé. Mi ba yí mi ɖe ɖu. Un gi ɖɔ mlɔ mi ɖo te. Un ɖo nu kɛ́ ná wa ná mi. Mawu ɖo mi cɔ. Asá tlí gbe ɔ́, mi wá dó go. Sɛ́ mɔ é nya ɖo. Wá yi bɔ wa.